Good afternoon. Nathum saikorali, aja Indigenous Hills Network wui fourth debate competition hili welcome sāluishitda leiya. Indigenous Hills Network kala Sorinthan Haorei wui khayākashi nathum saikorali phongshokluishitda leiya. Aja rāzangkahai nathumbing mang machila online li yangda khaleiya nathum saikoralila ajawui debate competition hili welcome sāda leiya. Aja ithumna ngahānkida khalei topic, Tangkhulna phanit mayonda khalei hi yaruiwui vang kankhanāliya makankhanāna chungmeida leila kaji hi mihaida khaleina. Hi aja high school level eina high school wui katamnaobingna ngahānkhavai rāzangkahaina. Debate competition hi inter-school literary meet lila zangzang jiya, kha ina ngateihāng eina debate wui manglala, himang debate wui mangdala organize sāsā jijina. Chieina aja hina khamatiyana. Katamnaowui kathum sāhaira, ojābing mangwui akha sāhaira. Chieina social issues bingwui eina topic khuishok kasā sā jihaokida, katamnaobing mang, rākazangbing, participants bing mang chila ithum yarui saikorawui vangla kankhanā samphangda leida shankhui. Chiwui eina aja topic hila arui arui relevant sālāk kahai akha ngasāda leihaokida khuishokluishit chi kasāna. Ithum mahaophok chaorunglaga khiwui eina ithum aja topic hi khuishok ngahānda khalei do chi teokha machan sāngaiya. Kala ithum debate competition chili vākhavai sāsa. Ithum Tangkhulnaobing hi phanit phanaoli ningchānglāk kahai miyur akhana da khuiya. Ithum saikorana mayarda leira da shitsanga. Phanit ayur kachungkha mayona ithum Tangkhulnaobing hi. Khamataiya sāda ithum phanit hi kathā mayonra khala jiakhava awo ayina mayonrāshung kaji hina khamataiya ngasāda leiya. Matailāk ithum Luira, Chumphā, Yarakashak, Mangkhap, hikathā hi mayonrokserda leiya. Kachungkha kashimānla shimānphok haira. Kha arui aruibing china main sāda mayonda leiya. Arui modernize sālagala mayonda leiya. Arui Luira phanit kachunga hili entertainment la zanglaga mayonda leiya. Main sālai ngayā kathāli concert la sālaga, teomeikha fusion sālaga mayonda leiya. Ithumwui katamnao longbing hinala area area wui, zone zone wui khamayon sports conference, literary cum cultural meet dala mayonda leiya. And then ithumwui theological associations bingwuila leida leiya. Ithumwui Vareshi association bing, biennial gathering, annual, arui triennial gathering sāhaosa, quadrennial dala leiya. Ithumwui churches bingnala jubilee kathā khamayonla kachungkha leida leiya. And then ithumwui state wui, district level wui, khawui dala example sāda Shirui Lily Festival, Uyawan Festival, ithum iramlila Sivathei Festival da mayona, Sivathei jiakha King Chilli. And then Squash Festival shāya, Khui Festival shāya, apong chungli leida leiya. Kha ithum hithā yākha phanit mayonda khalei hi, aja hi ithum vang kayākha kannada lei do chi chi ithum teokha nganāngai jina ithum participants bingwui eina ya. Kankhanā hi apong kachungkhali leisāra. Ashaman nathumwui eina nganāngai chiva chi. Kha phanit hi akha mayonda khaleili, mi kaikhana ara question sākahaina. Kankhanāli makankhanāna chungmeihaowa te kajila question sākahaina. Ara phanit akha khamayon kaji hili, ithum mi akhani mang otram khangatha maningmana jila, hili ithum lanla kachungkha zangda leiya. Ithum atamla kachungkha zangra, resources in so many ways zangra. Da hi ithum kathāda shichinda lei. Ithum phanit mayonda khalei objective chi ithum samphangda lei kha masamphangda lei khala chi chi aja participants bingwui through eina nganāngai jina. Phanit khamayon kaji hi ningrin khamathā eina mayonserda leira da khui. Ningrin khipākhana chakshilaga ithum phanit hiwui through eina chakshi sāra da mashokmaraomana. Kha khamathā sāshok khavai ithum proposal, festival proposal mikaka hili mayāngarok kha khamayonra da khui. Kha hiwui alung hili ithum implementation li kathā khala kaji chiwui eina mibingna makannāmei te, ai kannada lei chi chi kharāna da shānkhui. Chiwui eina aja hi, ithum hi in many factors yangngai chi kasāna, not just to the student community. Aja katamnaobingna participant ngasāda rāhaowa, debater akha sāda rāhaowa kajiwui eina, nathum katamnaobing vangli focus masāla, Tangkhul as a whole hili machukngai jina. Khararnaobingli ranu, naoshinaobingli ranu, ithum area wise ranu, kathāda ithumli haksangsāk lei, reisangsāk lei, kathāda sāzat lei chi chi nathumwui eina nganāngai ji ko. Chiwui eina ashama nathumna hāngki chi hi larger scale eina sāda vāshungsāngai chi chi teomeikha machan sāngai. Kala akhana debate kala inter-school literary meet kathā ishi team na organize kasā hili kachikathāna Katamnaowui or akikla laga competition laga English eina sāngasaklu, English eina sālu da feedback kha khami ngavai, athum objective laga leida leira kha feedback khami chiwui vangla ningshi. Kha khiwui vang hi sākhala chi akshida latluishitda clarify sāmingai jina. Ithum hi Tangkhulnaona. Ithum hi miyur katei maningmana, Tangkhulnaona. Tangkhul tui hili leishiya, Tangkhul tui hi sakta khuingaiya, Tangkhul tui preserve sāngaiya, kala Tangkhul tui promote sāngaiya. Miyur kateiwui tui eina ithum compete kasā atamla rāsāra, chiwui apamla leisāra. Kha ithum Tangkhulnao eina Tangkhulnao, Tangkhul tui eina compete sāngai, kala matailāk eina ithum social media wui channel hiwui through einala, ithum Tangkhulnao katongalila mathālāk eina nganākhuingasakngai chi kasāna, yangkhuingasakngai chi kasāna. Kala participants bingla Tangkhul tui einala kachichāwui tui sāhaokida, kachichāwui ram tui sāhaokida mathālāk eina express sāngasakngai jina, ungshung vāshunglāk eina, confidence sālāk eina matuingasakngai jina. Kala objective akhanava, katamnaobingwui, participants bingwui personality development lila ithum kateokhamanglila ngachonngai chi kasāna. Hithāda public speaking hi mathāmeikhavai, speech hi mathāmeikhavai, kala yaruili kathāda mathāmeida competitive environment li participate sāshap kajiwui platform kateokhamanglila semmisei da sāda khalei kasāna, objective yang. Chieina ithumwui apamli debate kaji tharan ithumwui zatkhanā hi ngateingarok serda leiya, kaikhana lumlao eina sāda khalei theiya, kaikhana just for the sake of the competition sāda khalei theiya, kaikhana hada mazangrana zangakha sāphāphā kahai objective mungta thei, kaikhana mathālāk eina sāda khaleila leilāka, ningrin mathālāk eina leilaga objective chi clear sālāk eina rāmatuikhami lei. Debate competition hi ithum society li darkar sāshonko, sāshunko kaji chi hāngngai jina. Debate hiwui manga eina participants bing mang machila ithum yarui society li thought provoking ideas, opinions khuirāmilaga ithumwui vang ning mashāngasak atam ngasai. Chihaokida debate hi chungmeida sāngai chi kasāna. Kaikhana ina hi khiwui vang hāngkhala jiakha aruihon hi situation maringphāna mamathāna thukida, katei katei program makhuikākhavai chila suggest la sā jina yang, achonthang iwui talk show lila ina water scarcity wui sā chieina, aruihon water scarcity wui sā atamla chi, yo tara tangda lei wo, chieina sā jina. Ithum rai sāhaida rai mangwui sāshon chipaimana. Katamnaobingli ignore masāpaimana. Ithumwui social issues hi ignore masāpaimana. Chiwui vang eina ithum katonga concern hi leirumsa chiwui vang eina sāda khaleina chi clarify sāmingai jina, equal importance chi mingasakngai jina ithumwui katamnaobinglila, ithumwui thāda competitions leida khaleibing hila side by side sāsei kaji chi hāngkhangaina, misunderstand masāmikhavai chi hāngkhangaina. Katamnaobing nathum saikorali best wishes mingaiya, nathum well prepared sāhaira da shitsanga, kala hi rāda khalei topic hiwui weightage chi kateokha nathumli, nathumwui mentors bing, ojābingla hāngmihaira. Nathum aja hi ambassador akha sāda rāda khalei kho da khuingai ithum Tangkhulnaobing yang. Not competition chiwui vang mang kharā mang sāngasakngaimana. Kha topic chi base, topic chi phap tālaga, hi topic hiwui manga hina Tangkhulnaoli iwui tui hina, ina prepare sākahai hina, athumli phap tāngasaka ishi society kateonao vangla khangachei khuirākhavai kaji ila role akha khuiki kajiwui ningrin eina rāmatuingasakngai. Prize ngavāda leiya, cash prize mira, certificates ngarānmihaida leiya, ithum ngasotnaobingna leishilāk eina donate sāmihaida lei nathumli mikhavai yang, mikahai kahi donate sākhami hi aming singhaiakhava porā shonhaowa da mahāngmilu chi, chieina mahāngmika. Donors bing chi mind masāmilu, ngateida makhuimilu. Hila aja phanit khamayon hiwui, arui phanit mayonda khaleiwui nathumwui points li marāzangra sāni khalei. Donation eina mayonda khalei phanit kachungkha lei yang. Chieina kaikhana chila mahāngsanglu, topic li relate sākho dala sāngnao changda khaleina. Chieina nathum aja prepare sāda khalei hi, ithum society ngacheikhavaiwui, i as an ambassador akha matuingasakngaiya, kala na khamatui chitharan, ara hili mi kachungkhana yangda leihaokida thousands na yangki jina ara hili yang, nali yanglaga, nganuikhameibing no, rarkhameibing no yangrālaga, oh, debate chi thāda sālumo, hithāda debate sālumo, chi chi, nathum eina tamshikhuingasakngai. Aja hi criteria akha hi uniformly, school katamnaobing uniformly traditional attire avava manglala sangmiserlu da, ishi shong eina direction request school bingli sā jina, chieina athum thāsek eina sangkharā serda leiya, khamataiya objective akhanava, na i Tangkhulna kaji machut chi theingasakngai, kachichāwui tradition hili, kachichāwui culture hili respect sāngasakngai, kala hi ithum promote sāngasakngai vang eina sangkhangasakna kaji hi yaruila chitheingai. Judges khanili introduce sāmingai, aja judge khanina, anili saklāk eina topic hiwui maram hi anila burden khaleiya mi akha sāda anila saklāk eina prepare sālaga rā jina. Ani hi ithum Tangkhulwuili kashok kazang kathei, Tangkhul kathem thangkhameili kazanga khanina. Chieina anina mathālāk eina judge sāmira da shitsanga. Ithumwui competition kaikhali, mi kaikhana khikhala kahāng ngavai, as ithumwuili michang mikhai sāngvāla ko da yang, chieina judge kasang hila saklāk chidala. Kha ajawui judge khani hiva chikathā mi maningmana, aniva fair sālāk eina yangmira, kashok kazang kathei mina, chieina chikathā ningmaongla maleimilo kaji chi hāngngai. Kala most of the time, issue competition liva result declare kasā chila deserving bing china thāda khuiya kaji feedback la samphangserda leiya. So participants bing ithum ning makharikmilo kaji chi hāngngaiya. And then to the arui teacher in charges rāda khaleibing, kala school bing, nathumli ningshina ko, participate sāmikhavai invite kasā chang nathumna rāzangkhami vang chungkha ningshiya. Ithumwui thāda katamnao kasem mang machila, ithumwui social issues li partake sālaga Tangkhul khangacheili ithum hithāda extra co-curricular activity hi einala ithum ngarumchingsa kaji chi hāngngai china. Arui hi timing va ina hāngmihaoga, arma judge bingna mahānglala, aninla hāngrāsālapai, 4 minutes, 4 minutes mira, firstly, presentation nathumna prepare sākahai chi present shoksākhavai, presentation round na. Chili 4 minutes each hi, kachichāwui prepare sākahai chi shokmatuingasakngai. Chi kupkupngashida, 2 minutes each miluira. Chilinava counter argument. Nathum argue sālu, counter sālu, kha nawui point, nawui personal wui repeat masāluilu yang, chipa chiliva, athang hāngkahaibing chili nana counter sāki kajina. Yang, chili ngayatki kajina, judge bingna mathāmeida shokhāngrā sāra, aniwui judging criteria bing chi. Chieina ashama khamatui chitharan, iwui shong eina akha khani nathumli hāngsangmilu jiakha, nana khi tui chili main points bing chi kali stress sāda lei, tone khamathā, tuiyār khamathā, kala nana arui hi ma, ithum hi yaruiwui vang kankhanāli, makankhanāna chungmeida lei kaji chi, mathālāk eina convince sākashap chi, chāmsāda, nathumna chungmeida lei kajibing hina mover na. Yang, chungmeida lei kajibing hina mathālāk eina nathumna stress sālaga convince sālu, ai, chungmeida leila, chung maningmana, machungmeida leimana kajibing hina oppose sāki kaji ko. Yo, chibing china kateo confusion leila, arui chili chi clarify sākhuisa, hi khamathāmana yang. Arui hili nathumna kayākha mathāda convince sākhala chili judge khanina yangki kajina yang. Chieina ina arui hi nathumwuili judges khanili introduce sāmingaiya. Anina shoklaga ishi Indigenous Hills Network na, nani phaklāngli unghok thangkhavai da memento na akhamang hi ngaranmi athang samphang khaleoda mathākhamei presentation na mikahai ko, anina ngathum kahaina. Chieina hi mingaiya, anina shokkha shokkhuiminu rimeikapta, Kuira Thotchuingam Kasar, a hi Yidawui einana, arui Tangkhul Mayar Ngala Longwui General Secretary sāda lei. Ali ithum saikorana welcome sākhuida presentation hi ko. Yeah. Kakhane sāda Kuira Leishingam Kumra, ana Nungbi Khullenwui einana, arui Pettigrew College li Assistant Professor sāda lei. Thank you, thank you. Ara debate competition hi haophok vai sārum haophok chārungkha one of the judges na shoklaga criteria bing hi shokhāngmiranu. Athang chili teomeikha confusion leila, nathum mover eina opponent chi. Ha? Okay, hithāhaosa da. Chili sakna kahai maleimaraona. Da, khikhala, chungmeida leila, mei kajibingna shongpam maningmana chi shongpam jos. Ha? Arui, yaruiwui vang kankhanāli, makankhanāna chungmeida leila kajili. Mei kajibingna kha shongpam leida. Chungmeida leiya kajibing chi. Yang, hi shongdala. Nashina. Maraila arui chi nashi ngarumshai kahaina chi yang. Chungmeida leila kaji chi. Oh, nathum i confuse sāthuira kho ipala. Tangkhulna phanit mayonda khalei hi yaruiwui vang makankhanāliya. Oh, kankhanāliya, makankhanāna chungmeida leila, jidala ya. Makankhanāna chungmeida lei kajila nashina. Nashina kannāda lei kajina ya. Nashina makannāda leimana kajila. Mover opponent dala mashichinluisi kathākha. Nashiwui hi. Confusion leila Ukhrul Central School pashe. Chungmei. Clear sā, nani kathā? Confusion leila? Clear na ya? Chungmeida leila, jiakha? Sure, sure. Kathāi? Makankhanābing shongpamda leila chi. Okay, chi mix masākhavai sāsa. Yo. Ara hi kankhana makankhana eina mamatuingasakngai chi ina va kachangkhatta. Kankhanaliya makankhanana chungmeida leila kajili. Mei. Makankhanana chungmeida lei kajibing chi. Chipa china ina va mover eina kakhuina chi. Chi mover da lei ya. Maningmana kajibing china oppose sāki kaji kasāna wo. Kankhanana chungmeishonda leifaya kajibing china oppose sāki kaji kasāna. Chi kathā, nani chi clear sāleila? UPS Singsing. Nana makankhanana chungmeida lei kajila maning. Nashina makankhanana chungmeida lei chi vak mana. Kankhanaliya makankhanana chungmeida lei kajipa chi shongpamki kajina. Laga nana kankhanaliya kankhanana chungmeida lei kajila ya. Nashina oppose sāki kajina. Ada debate hi negative eina mila, ha? Kathao? Confuse sāphala? Ma, cho. Khim thamna aru clear sākhuisa. Hipa hi cut sākhuisina asham ishina. Ya, record masākhuila ma cut sāra hipa hi. Clear sāhaosa aru maphok chārong kayo. Nashiwui side china ara. Kankhanaliya makankhanana. Ha? Ada ara china, pui hina. Puma hāngkang chang shi confuse sā chi. Kankhanaliya makankhanana chungmeida leila kajili mei ka maningmana da shi. Ha? Kankhanaliya makankhanana chungmeida leila da question mihaila. Mei, makankhanana chungmeida lei kaji group ka, kankhanana chungmeida lei kaji group da. Kankhana lei ya, nashina makankhanana chungmeida lei kaji vāt lei ya. Clear sāra ya? Na kathā? Ara number hi. Ya, no, thida. Ha? Two. Nani khangachei da ya? Nana thida. Nani ya ara school akha na ngaichao, nani shi je, nana two teolo. Nana teolo. Nani uchi exchange sāo. Ya? 2026. 6 inch. Atam chi ngaichāda samphang sāra khi tam thamriyo. Ashama ina atam chi taikava, iwui na. 3:30 li, 3 minutes and 30 seconds li na warning mika. Laga 4 li time's up jira ko. Tone akha khikhala ringkasing hi marakhali mashamna wa, laga kakashui ngavā chi, tring kaji kathā chi. Chieina ipāna, ina hānglu kayo. Khim thamra ya. Laga akha paona va 1 minute and 45 seconds li, oh, 1 hour, 2 minutes in there, 1 minute and 30 seconds li warning mika, 2 minutes li wind up sālu. After that, 4 minutes and 2 minutes li nathum point chi makhuisangluimara. Yangkha, sorry, awkward sign line la kupsang kamatālu, no sentence pa chi. Chi pa chi mathālāk kupsang katālu yo. Khim tham clear sāhaira ya? Okay. Ojābing khim tham thurla. Yo, chithākha, ara judge akhana shokkha, criteria bing chi shokhang mihaoranu laga ithumva continue sāpai sāsa. Mai ririao, as ara evening de. Yāmeilu. Yāmeisei. Chu rāzangkahai katamnao nathum saikorali. Iwui mingna Thotchuingam, kala iwui co-judge, Ojā Leishingam Kumra, ini khaniwui ringkaphā salam kala khayākashi milākda lei ko. Kala Indigenous Hills Network na hithāda host sālaga ithumwui katam kashi kala ithumwui pressing concern social, society li, social ithumwui issues leida khaleili ithumna hithāda tackle sālaga hithāda platform khamiwui vang, ringkaphā kala khayākashila milākda leiya. Ajawui debate hi Tangkhulna phanit mayonda khalei hi yaruiwui vang kankhanāliya makankhanāna chungmeida leila kajiwui fourth debate competition hiwui criteria ina teomeikha hithāda chitheimika. Group avavali mi tharuk tharuk zangda khaleina yang, arthang serial number shotkhuihaola, movers na one na matui, kala opponent wui one na khamatui da turn by turn eina chithāda matuira ko. Kala hili points chi kathāda, criteria chi kathāda set sāmihai khala jilaga, firstly nathumna ngarānkahai, nathumna ngarānkahai chi, firstly presentation, topic, point of view nathumna statement mingaida khalei chi, firstly nathumli athang 4 minutes mira jire, nathumna chili, at first round pa chi chili nathumwui point of view chi nathumna chili statement pa chi nathumna present shoksāra. Kala present shoksā tharan, athang Ojā Sorinthanna hānghaola, lairikli yanglaga ithumna presentation shokpa kathā thādava masāmilu, kha nathumna masāpaimada bullet points eina nathumna notes akha khani shi, thāda bullet points eina one, two, three da haihailaga nathumna points yangkhuilaga nathumna presentation khami pa chi, chi pa chi, chieina sālu kaji chi ithumva hāngngaiye. Tuli, chili first chili presentation chili khami chili 30 points leire. Chili 10 points china nathumwui presentation kala content nathumna hāngda khalei chili organization kala structure nathum kathāda matuida leikhala, nathumwui points chi kathāda nathumna assemble sālaga matuida leikhala chili yangra ko. 30 points china nathumwui content li yangra, 10 points china organization and structure chili yangra. Kala argument, nextly, 2 minutes li atam khami tharan nathumna, nathum first round chi kupailaga, nathumna athumwui movers pa chili opponent pa china argue sāra. Kala nathumna kathāda kayākha convince sāshapkhala athang hānghaire, chili tone, kala nathumna convince pa kathāda kayākha sāshaprakhala kaji pa chili yanglaga, chili 30 marks da leiluire. Nextly, nathumwui delivery and style, nathumna body language shichinda khalei, nathumna articulate sāda khalei, nathumwui tone, clarity, chi katonga chili assess sāki kajine. Chieina nathumna, nathumwui athangwui stipulate sālaga nathumli mathālāk eina hāngmikahai, uniform sanglaga nathum Tangkhulwui traditional attires ngavaimilu da hāngda khalei chi chili yangra ko. Kala last sāda, nathumna listening and response, nathumna kathā athang content li movers na hāngkahai chili opponent na mathālāk eina nganākhuilaga awuili counter kaji pali sāda lei, kayākha points athumwui chi mathālāk eina nganākhuida leikhala, kala kathāda counter sāda leikhala kaji chi chili yanglaga chili 10 points da ngarumserlaga 100 points eina category hithāda sāmida khaleine. Firstly, content li 30, organization and structure li 10 points, kala argumentation convince kasā chili 30 points, kala delivery and style li 20, listening and response li 10 da 100 marks eina ithumna hithāda semhaida khaleine. Chieina nathumna arma khamatui tharan atam mi khareo sāda kakā einala yangphok haine, chihaokida nathumna kakā kala nawui presentation timing chi chālāk eina ana warning khami tharan, nana nawui conclusion pa chi thakmeida sālaga, atam chi chāmeida singlaga, katā eina tangda ithumna katongkha chili monitor sāki kajine chi hāngngai. Rāzangkahai participants nathumli best of luck, kala nathumli confidence chi kashap eina tangda nathumwui kashap chi milāklu da hānglaga tanghaowa. Ningshire. Ningshire, ishi judge Kuira Thotchungam Kasarli. Debate hi haophokvai sāhaosei. Participant saikorali, debater saikorali best wishes mida leiye. Haophokpaimikhavai. Mover wui number one. Debater number one na shoklaga awui atam kha shokkhuimiranu. Leikhyangzin, khayāshi khangayi tuikhoka, mashun khui yangmiyabing kala rāzangkahai yaruibing. Aja ithumna ngaphat ngayat sāki kaji tuipongna, Tangkhulna phanit phanao mayonda khalei hili, yaruiwui vang kankhanāliya, makankhanāna chungmeida leila, da pung ngapāda khalei hili, makankhanāna chungmeida leiya da rākhanganingna. tuikhoka, khare sāda, ngashanwui phanit mayonna da aming sāmang eina ningkachāng eina mamayonthura. Hina maram sāda khanuithot kachungkha ngashan kachānga chi matheirarthura. Ngashan makhamashunga kala khanguiya ngashan chi ithumwui ngashan kachāngana da athishurda lei, kala mayonda lei. Amei ama akhala matheithura, chānjam sāda phuichakchak yonda lei, laa sāyonda lei, hao sāri ngavai yonda lei, kala kaphā kashi matamchithei mahāngmithura khararnaobingna hithāya chithāya kaji. Kakhane sāda tuikhokana theimilu kajiya, yaron ngalā shuikhangshai pemthuihaira, kakathuma sāda tuikhoka. Phanit phanao khamayon hina maram sāda katamnao kachungkhawui vang apong aning anang kachungkhali sheishing saklākda lei. Khamatiya sāda tuikhoka, zamkhor ari arai mazangla, khanuithotbing phanit phanao hi malumlao kala mamayonrarthura. Aja khanuithot hithāda vāshumhaikha akhama ihao ngalei tangmangding mamazāhaora. Kaphangā sāda tuikhoka, ara iyur, sāyur vāyur kala wonyurwui aming khuida mayon paphāda khalei phanit chi ithum saikora makathei maningmana. Phanit phanao mayon rungmida khalei kha kala yaruibing kala ram chiva kateokhamang sālala tānkhuida leilapai. Kha Tangkhulwui vang khi reikasang kala kankhana khi khura do chitharan khikhala maleisāmana. Zamkhor ari arai mazangla, phanit phanao hi malumlao kala mamayonrarthura. Phanit phanao khamayon hina miyur akhawui ngashan kala zakmai phārimihaowa da shokrada khalei khanuithotbing chili chihānda ringvāki kaji maningmana. Kachichāwui apong ringkhavai apong phāthuiserhaora. Phanit phanao khamayon hili amei ama akhala matheila, zamkhor kala ari araili ngaphum pam, lansinli sāzingsak chihaida, kaphā sāsak chili favang sākahai chi ngasāhaira. Khanaowali tuikhoka hithāda hāngngaiya chiya, phanitli kala lumshilaoli phākazata miyur ngasāda leilakha eina tangda, Tangkhul iyur hi hakkasang kala reikasang khuirālākmara, chiwuivang eina iyurwui vangva mamayon theikha phanit phanao hi makhamayonna phāmeikharā, ningshilāk haira. Ningshihaira, mover number 1 li. Ara opponent wui number 1 na awui atam kha shokhuimiranu. Leikhayangzin, rāzangkahaiya tuikhoka kala hili rāzangkahai mi saikorali iwui khayākshi kala salām luishitda lei. Aja ina mikahai tuipong ili, aja Tangkhulna phanit phanao khamayon hi yurwui vang kankhanāliya makankhanā chungmeiya kaji mamayāngaimada khanganing sāna. Tuikhoka ina khare sāda hāngkhangai chiya, phanit phanao khamayon hina ithumli ithumwui zatrāda khalei ngashanwui thotchan kala khararchan hi tamchitheimiya. Awo ayina ringrāda khalei mirin chi ithumli ngachān ngasakta, aruihon ithum shinda khalei technology hi maleisārala, khavāt makhalei kakashunga mirin ringkasā chi phaningngasakta tamkhuingasaka. Tuikhoka kakhane sāda ithum local artist binglila promote sākhami atam ngasāya. Phanit phanao khamayon hinala maram akha sāda athumli platform samphang ngasaka. Chili langmeida ithum shokrada khalei khanuithotbinglila katam kashuwui apongli lairik mang maningla kha laa sak khamathā kathem chili ngachānkhui ngasakta, shepshi kala yur kazat, yur kateiwui, yur zat kateiwui laali kakahao mang maningla kha ithum imaram Tangkhul laa kahaoda laa sāngai mi akha sākhangai kala kakahao kakatom samphang ngasaka. Tuikhoka, kakathuma sāda ina hāngngai chiya, phanit phanao khamayon hina ithumna mayonda khalei phanit phanaobing hiwui kankhana kala khiwuivang khamayon khala chi tamkhui ngasaka. Chiya, luira phanit khamayon hina ithumli ngashai kashak mang maningla kha ithum katamnaobingli lui kasā kala theimachipai machi yaokasang hiwui kankhana kala kasak tamchitheimiya. Chili langmeida ithum khararthotbinglila ithumna ringrā kahai Tangkhul hao hi phaningngasakta ningrin mashimānsakmana. Tuikhoka ina khamatiya sāda hāngngai chiya, Manipur Tourism Department wui 2022 report athishurda Shirui Fest khamayon hili investment 4.5 crore shikha kasāli revenue 14.36 crore kāda ungzanga. Phanit khamayon hili dukan kateobingna lan ungzang khavai khamataiya apong kala resource akha ngasāya. Apongbing chiya homestay, hotel kala handicraft hina. Kala hinala maram apong akha ngasāda ithumwui imaram Tangkhulwui rashak shreila mashimānngasakmana. Chili langmeida ithumwui pāngthem, ithumwui hanshaithem hinala yur zat kateili atam akhawui vang mang investment maningla kha ithumli khamong shokhami apong akha sāda income source zangsangmi ngasaka. Tuikhoka ina khanao sāda machansangkhangai chiya, writer Siddharth Katragadana mashunglāk eina hāngkahai thāda, the greatest of a culture can be seen in its festival kaji thāda, ithum Tangkhul phanit phanaowui khamaho kala khamathā hi chithei kachikha, phanit phanao khamayon hina chitheipaiya, kala yur zat kateinala hina kathei samphanga. Tuikhoka, chithākha, hikathā phanit phanao khamayon hina ithumli Kankhanā hi akha leilaga, aja ili mikahai tuipong, Tangkhulna phanit phanao khamayon hi, kankhanāli ya makankhanā chungmeiya kaji hāngpairala, mahāngpaimana, kala i mamayāngaimana, ningshinai. Ningshire, opponent number 1 li, mover number 2 na, awui atam kha shokkhuimiranu. Khayāshi khavaiya tui khokkha, mashun makhuiyangmibing, kala ili ngaphan yat sāngarumki kachibing. Ina mover shong eina ajawui tuikui. Tangkhulna phanit khamayon hi yaruiwui vang kankhanāliva makankhanāna chungmeida leiya da hāngkhavai nganingda khaleina. Tui khokkha, iwui khare tuirali, Tangkhulnao hiya phanit phanao lumshilaoli ngahom kazat miyur ngasāthuihaira. Phanit khamayon hili sharpahor leiya chiva sāphalungra, kha Tangkhulwui phanit khamayon hiva khamang kazā, lumshilao, kala paisa kaphāwui ngasāthuihaira. Ngashanli makhangasun phanit kachungkha mayonda lei, hina apong tarākhali sākazā leida leiya. Tui khokkha, iwui kakhane tuirali, ithumwui phanit khamayon hili lumshilao, kala phāshak phākazāna akachang sāthuihaokida, mayonda khalei phanit chiwui kakhalat matheila cultural significance chila maleimana. Chānjam sāda Shirui Lily Festival kachi tharan, lumshilao, laa kasā, camping, kala khamang kazā hina khamataiya ngasāda lei. Tui khokkha, iwui kakathuma tuirali, lumshilaoli ngahom kazat hina maram sāda, yarui kachunga acham aram, achei arei, khararnaoli khayākashi suitāda lei. Chili langmeida yarui rinwui mashun makhuila shimānhaira. Khamang kazā, khamalip, shuikhangarui, yuwui yāpuida kazat theiya. Khamang kazāli akachang sālaga naoda kashokura, phaning yanglu, kala machuk yanglu. Tangkhulna kum kachida phanit mayonrāda khalei hili, mataikasang kala reikasang khuikharā theida leila. Tui khokkha, iwui khamate tuirali, phanit khamayon tharan, chili ngalang zarzatlaga, ichichāwui sākharan kala vākharan masāmana. Phanit khamayon hili ithumwui lan, atam kachungkha zangda lei, kala shimānda leiya. Kha hiwui kankhanā ithum matheimana, ithumwui basic needs chibing chiya shongfa, tara, mei, electricity, communication, aruila chakshilāk eina leida leifuya. Tui khokkha, iwui kaphangā tuirali, phanit khamayon hina khokkha kasā khikhala makhuirālākmana, khanuithotbing akhum akhum sālaga, khangama khangashao pung apālaga kazat, shokkapta khalei hina. Tui khokkha, iwui katharuk tuirali, phanit kachi tharan, chiwui advantage khuilaga katamnaobing school makāla lumshilaoli zatthuikahai hina athumwui katam kashili khangazan kala sākazā tarākha leida lei. Katamnaobingwui atam kachungkha shaikhuda lei. Chimang maningla phanit khamayon, phanit phanaowui shuti hina katamnaobing lairikli ningkasang concentration shimān ngasaka. Chili langmeida worshimli tamkachitheiwui atamla suitāngasakda lei. Aruihon katamnaobing katam kashili maningsangla lumshilaoli ngahom kazat hina competitive exam kala katei katei exam wui ngahān hili mazangrarthurla. Ningshire, mover number 2 li, ara opponent number 2 na, awui atam kha shokkhuimiranu. Khayāshi khangayiya, matuime, mashun makhuiyangmibing, ojā kala sonabing. Aja iwui tuikuina Tangkhulna phanit mayonda khalei yaruiwui vang kankhanāli makankhanāna chungmeida leila. Hi mamashungmana, khare sāda ithumwui ngashan hi sakmeikap kaji lan akhana, machukyangsa, ithum Tangkhul luiram hi phanit maleisākha kathāda okthuida lei marao to, thot reisanglāk eina leisārala, kathem thangkhamei kala Vareshi rinli kashunglāk eina ringda leirala, kala khamang kazā kaho hi maleila okthuisārala da ngahānngaiya. Ithum saikorana kathei, theiya kajiya, ithumwui thotrin chānva lairik kapimihailaga, maphārimihaisāthukida, maphārimihaisāmana. Kha aja teomeikha ithum awo ayina zatna rākasā phanit hina ithumwui amachut kala angayung chitheimiya. Ithumwui ngashan hi thotthotli haimi maronda aja rāshungda ithumwui luira phanit mangkhap thareo hikathā hi ringphālāk eina mayonda lei. Luira phanit mayon ura jiakha khararnao, matangtangwui yaron ngalā kala naoshinaobingna pheichak haola hikathā tamlaga ringphālāk eina mayonda lei. Phanit khamayon hina ithumwui khamashit khamano ningla khokha yangkhala sāngasaka. Thotna reisang mamanda, ayarli ot tarākha, khanuithot ot tarākha sādalei. Athum hi Luira phanitli chānungda Luira phanit ringphālāk eina ungzangdalei. Phālāk eina ungzangdalei. Hikathā otsak hina ithumwui amachut mashimān ngasakmana. Tangkhul sak kasā hila arui rāshungda kala khanao eina tangda mashimānluimara. Khiwuivang khala jiakha phanit phanao atamli kashan, haora, changkhom hikathā hi shichin haokida. Kakhaneli Shirui Lily Festival. Tangkhulwui ngashan hina Ukhrul hili international map li zangngasakdalei. Homestay wui kankhanāla samphangdalei. Apam ngateiteida khangareo leichingdalei. Kha leichingdalei china akha eina akha chakmai theikhui ngarok sākala kala khangahān khangareo khalei hina chuikhamei thakli vāzang ngasaka. Kachikathāna phanit khamayon hina khamarip mataisang ngasaka da hānga. Kha social issue, phanit khamayon hina shākathum hangtharukda phangāwui alungli zangshon kala leishon kachi otsakna da hānglala khangui maleisāmara da shānkhuiya. Ithumwui aman kasak phanit hina marip ngasakdalei, khanuithot kachi hi mamashungmana, hiva wordam ai kala ain darkar kasāna. Chieina phanit khamayon hina yaruiwui vang kankhada chungmeida phanit khamayon hina khokha yangla sāngasaka. Hina, phanit khamayon hina mishai mimang leishithei ngarok sāka, kha ngachak yang eina ngashan mangavala okathuipana mathuisang haosala ili hānglu jiakha khanuithot haola pheichak kasā katheipali leiman kazang haothuihaora. Chieina phanit kachinli thotchan mathui kasang shinaya. Ningshirei, opponent number 2 li, ara mover number 3 na, awui atam kha shokkhuimiranu. Khayāshi khangayi tuikhoka, mashun makhui yangmibing kala rāzanghai ngasotnaobing. Aja ithumna ngaphat ngayatkida leida khalei tuipong chiya, Tangkhulna phanit khamayon hi kankhanāli makankhanāna chungmeida leila da pungapāda khalei hili ina kankhanāli makankhanāna chungmeida da yetmikida khanganingna. Achālakha awo ayibingna phanit khamayon hi tharmathenglāk eina awui kharin chi theilaga khamayonna. Kha aruiva ithumwui kharewui kharin hila shimānhaira, kala chiwui vang eina aja ithumwui ngaphat ngayatwui tuipong hi rākashokna. Tangkhulna phanit phanao khamayon hi kankhanāli makankhanāna chungmeida leiya kaji khare point sāda tuikhokana theimilu kajiya, lansinwui apongli sākazā. Yaruina phanit mayonda khalei ngachaili matailāk kahaibing chiya, Luira phanit ngareo ngahān hikathābingwui vang shimkhur kachungkachāna sālei kasā, maningakha sāri kathar khalo hikathāwui vang lan kachungchung heisanga. Example akha sāda, Luira phanit khamayon hili kha kaikhana sālei kasā hili teomeithuida kazang hi 35 to 40 kgs na. Kala hi pheisā kachungchung shimānna. Okay, mover number 3. Ningshirei, ara mover number, sorry, opponent number 3 na, awui atam kha khuimiranu. Khayāshi khangayi aja tuikhoka kala mashun makhui yangmibing, aja ina nathumwui mangāli khanganing hi, Tangkhulna phanit mayonda khalei hi yaruiwui vang kankhanāliya makankhanāna chungmeida leila kaji hili aja Tangkhulna phanit mayonda khalei hi yaruiwui vang kankhanāna chungmeida leiya da phayatmiya akha sāda khanganingna. Tuihao sāda tuikhoka, ithumna phanit hi khikhala kaji theingayiya. Phanit hi yur akhawui mashimān kapai ngashan akhana, chieina hi pharhai phalungra. Tangkhul hi phanit phanao shānglāk kahai yur akhana kaja awo ayi thot eina mayonrā kasā phanit ayur hi tharāda tharuk kashunga. Aja okathuina reikasang lungli phākhavai kankhanā khaleiwui vang phanit mataisang mamānda aruiva ngareo ngahān, wortham, hanshirai, sāyur vāyurwui mingpho eina khamayon phanit kachungkhala mayonda lei. Langmeida Vareshiwui phanitla mayonda lei. Khare sāda tuikhokana theimilu kaja, phanit khamayon hina kha kala area chiwui vang haksang reikasang khuikharā mang machila, mikumo akhawui zengaruila theikhui ngasaka. Kankhanā leiphalunga kajiwui vang awo ayina mayonda khalei phanit hili mataisanglaga langmeikharda mayonda khalei maningla. Kakhane sāda tuikhoka, aja Tangkhul miyurli okathuina theida khalei hi, ngashanwui phanit phanao mayonda khalei hi ngangkhei khangkahai yurna kaji theingasakta, ithum yurwui ningkhān khangatan chungzāli mashāngasakda khaleilāka kaji hi, ithumna theikahai, ithum saikorana theikahai hili kalikha eina tangda phainai masākapaina. Langmeida Shirui Lily Festival 2022 hili ramyao kazat tourist 2.19 lakhs lāngda rāya. Hina imaram Tangkhul ram hi, yur hi, ngakheikhang kahai yurna kaji theingasakta, theingasak khalei, da khalei maningla. Kakathuma sāda tuikhokana theimilu kaja, phanit khamayon hina ithumwui kharing kharakli reikasang khuikharā mang machila, okathuiwui thangmet awor matai kasang reikasang langmeida, manglārinla reisangda ithum akha eina akha leishi khamanola rāshokngasaka. Khamatei sāda tuikhoka, phanit hina zingkum lui yaotheikhuingasaka. Khudam sāda ngachānmeithui kaja Luira phanit khamayon hina, theishira yaoran ningsangran haira kaji atam chi theimiya, kala hina ithum saikorawui vang okathuili mingmayāngasaka. Phanit phanao kaji hi ngashanwui phangrei akhana. Hili haola pheichak kala ngareo ngahan ayur ayāva theikakhui shākakhui samphanga. Ithumna shāya kaja Tangkhul thotchan laa eina haimiya chi. Kaphangā sāda tuikhokana theimilu kaja, phanit khamayon hi sākazana chungmeiya jihaosi kaja, Tangkhul thorin chān kachili tamkhuira. Ma, lairikli Luira phanitwui maram, Mangkhap phanitwui maram tamma. Kha kashāmang eina vāya. Phanit phanao khamayon hina Tangkhulwui thotchan picture dictionary thāda kala kala rangayot ngayoyan thāda ngahāhāng mathingrik mik ngayamlāk eina kathei kashā samphanga. Phanit phanao hi ithumwui ngashan kala thotchanwui worshimna da kahāng manguimana da khui. Khanaowa sāda tuikhoka, khanuithotbing ajawui tuipong phanit phanao khamayon hi sākazana chungmeiya da nganingti thaosi kaja, Tangkhulwui mayek sāhuili kapikahai funa sheithui kahai takam eina kashimān shokluira. Haomirin kasāwui eina Vareshi khaon hili phanit haobingwui phanit phanao horkapai leisālapai. Kha khamathā kachungkachā chiva kazemkhui masankhuisei. Tangkhul miyurwui amachut phākhari ithum khanuithotbingwui ot ngarutlāka. Chiwui vang eina khayāshi kapaiya tuikhoka kala mashun makhui yangmiyabingna theimilu kaja, Tangkhulna phanit mayonda khalei hi yaruiwui vang kankhanāna chungmeida leiya kaji hi makhangapata tuilepna kala hi khanao eina tangda ithumna mayonching phalungra. Ningshilāk haira. Ningshire, opponent number 3 li, mover number 4 na awui atam khuishokhuimiranu. Khayāshi kapaiya tuikhoka mashun makhui yangmibing, kala rāzang kahai ngasotnaobing, ajawui ngaphat ngayat tuikui, Tangkhulna phanit mayonda khalei hi yaruiwui vang kankhanāliya makankhanāna chungmeida leila, hili ina makankhanā pongli ngayatra. Tuikhoka, rimeikapta ithumna theikaja, phanit phanao khamayon eina atam kala lam shimānngasakda lei. Achālakhawui thāda, kharin khararchan leida phanit kasāliva, aruihonwui phanit kathar kasāna chungmei mamānhaira, hithāda leida leilaga, kathāda kannāya jipaira khala. Tuikhoka, kakhaneli ithumna theikaja, ithumna theikaja, ithumna theikaja, Tangkhul miyur hi 75 to 80% nava lui ot sāda ringa, kacham khangaina chungmeiya shimlui mangarimna, theingasak khangai pānava, phanit phanao kasā eina, yarui ashangvali zangshap khavaiwui vang, kashanga shimkhur naongarāwui lungli zangshap khavaiwui vang, kachama shimkhur, kachunga leiman sanglaga, leiman sanglaga, kala pheisā shukhuilaga, phanit khamayon kachungkha lei. Financial burden hi hailāklaga, emotional distress sākahai, maningakha psychologically wounded sākahai, shimkhur kala naongarā kachungkha leiya kaji hi mamalaimiyasa. Tuikhoka, kakathumali, ishi Tangkhulva ning haklāka, khaleilei katongkha katang shoka, hi kachangkhat phanit khamayonwui context li khamachuk tharan sākazi kachungkha leiya. Kashakazāla kachungkhala waste sāhaowa kaji hi ithumna makatheila maningmana, mamaishingaimada zathan tarāra khuisinga. Food waste distribution wui vang NGOs maningakha organization li ngashiklaga ot sākharum maleimana. Tuikhoka kamateli phanit phanao kasā hina yaruiwui ashangvali sākazi kachungkha leiya. Kachina theikhala jiakha suikhangaroi. Kala ithumwui zam khamang khamang, khamang kazā hithā eina mathālāk eina chitheimida lei. Tuikhoka ina kaphangā sāda hithāda hāngngai kaja, phanit phanao kasā eina ayarwui miho ung kala exposure wui vangna da ithumwui value maningakha magun shimānmihaira. Hithāda, kala katamnaobingli shikakhut, shongfa khangazek, khamang kazā hikathā hina mathālāk eina chitheimida lei. Tuikhoka, katharukali ina hithāda hāngngai, phanit phanao kasā eina khanuithot kachungkhaliva shongfa khanguili zatthui khavai vang apong khuirāmida leiya. Reikasang exposure khuirāya da khangamili shokda khalei hi chithathai kapai maningmana. Tuikhoka khanaowa sāda ina hithāda hāngngai, phanit phanao kasā hina maram sāda kachangkhat phanit khamayonwui kharin eina ngareithui kahai thāda leiya. Kachina theikhala jiakha, aruihonwui phanitbing hi lungkhalao mili kom, mili kakhom kathābing hina mathālāk eina theida leiya. Kala tuikhoka hithāda hāngngaiya, phanit phanao khamayonwui maramli, phanit phanao khamayon hi makankhanāna chungmeiya da leilaga kupsang haoga ningshina haira. Ningshire mover number 4, ara opponent number 4 na atam kha shokmiranu. Khayāshi khangayei tui khokkha, mashun makhuiyangmibing kala rāzang kahai ngasotnaobing. Aja ili mikahai tuikui chiya, Tangkhulna phanit phanao mayonda khalei hi ithum vang kankhanāliya makankhanāna chungmeida leila da ithumna pangapāda khaleili ina, tharzā eina kankhanā hina chungmei kharda leiya kaji hili yatmi khavai khanganingna. Khare sāda tui khokkha, phanit khamayon hina ithum Tangkhul ngashan phākhari, ayi awowui ngashan phākharili langmei kharda, shokrāda khalei khanuithotbingwui vang, shokrāda khalei khanuithotbingli ithumwui miwun mirat angyung mashimān ngasakmana. Chili langmeida ihao pheichak haola kala shanvai chonvai chi hithā kho kaji hi ithum ngashan phanit hina maleisāsi chiva achuk akhan identity kaji hi makhalei mirung sāhaora kaji ithum mamalaisa. Kakhaneli ithumna phanit phanao khamayon hi eina ithum ram akhali khokkha kasā himang maningla, ayarli leida khalei Tangkhul mibing hinala, atam atamwui phanit hi mayonngarumda Tangkhul, ihao Tangkhulwui khokkha kasā hi hāngchitheida lei. Chili langmei kharda ithumna thei metro cities li pamda khaleibing hina, luira phanit hi mayonchingda lei. Hi khamayon hi eina ithumna, ithumwui khokkha kasā himang hāngkachithei maningla, ithumna yur jat kateinala ithumwui strong sense of community hi tamkakhuila samphangra. Kakathumali tui khokkha phanit phanao khamayon hina lumshilao, phanit phanao kala lumshilao khamayon hina ithumwui vang ringphā khuirāya. Phanit phanao khamayon hi tharan ithumna, ithumwui thangthangwui ot ngarut hi chihohailaga, shimkhur chinaongarā kala ngasotnaobing eina ngasolaga, ithumna ringkaphā hi samphanga. Hi ithumna Greek philosopher Aristotle na hāngkahai phanit, hāngkahai athishurda, "Man is a social animal." Ringrakta khaleiwui alung hili ithum ngarumsakhi leiphalungra kala phanit phanao hi kasā atam hi tharan ithumna kashok kazang khararchan pheingarok kaji hila khamataiya chi ithumna theiphalungra. Khamateli tui khokkha, khamate, dharmarinwui phanit khamayon. Ithumna dharmarinwui phanit khamayon hina Tangkhul Vareshi akha sāda ithumwui mangapa kapaiya manglārin shongfa shongza chizi khami hi, chizimiya. Christmas kala Passion Week hithāi khamayon hina Vareshinaowui acham aram mamathuingasakhaimana kala ithumna theirana kajiya dharma hina awarwui shimphung kharena kaji mamalaihaisa. Khanaowa sāda tui khokkha, ngashan phanit hina ithum sāyur, ngashanwui phanit kala sāyur vāyurwui phanit hina ithumli kha kala Tangkhul khokkha sā, Tangkhul akhupvali reikasang hi khuirai. Khudam sāda ithumna aruihon Cosmo Festival kala Wuyawonwui phanit hi mayonda khalei hina ram chiwui income li kateokha manglala mataikasang hi khuirāya. Hi ithumna hiwui eina hāngkhangai papa Tangkhulna kha akhali chiwui mangā eina, awon chiwui mangā eina reikasang hi khuirāda leiakha ithum Tangkhul khokkha, Tangkhul akhupva hili reikasang khuikharāna. Chili langmei kharda Shirui Lily Festival khamayon hina ithum apam Tangkhul Festival khamayon hina ithum Tangkhul Naga kaho miyur hili okathui achikun mati vāshungdana kathei samphanga. Chili langmeida local talents exposure leingasakta yanglu Shirui Lily Miss Crown sāmikahai akha sāda Miss Chanchui Khayi ana mangā vālak eina local, national, international level li Tangkhul miyurwui ambassador akha sādala zatdalei hina ithumli katongkhala kankhanā khuirākhami maningla. Hithāda kupsangngai kajiya, yur akhawui reikasang hili ithumna ngashan phanit hina phakra akha sāya. Shokrāda khalei khanuithot ithumbingli, ithumna sāyur vāyur kala won chivar hi ithumwui lanna kaji hi mamalaihaisa. Waldo Emerson kaho shapshi phaolāk kahaiya, thangmeilāk kahaiya ana hāngkahai athishurda, "Life is a festival only to the wise," chi kaji hiya, ithum thangkhameibing hiya, mirin hi phanit kasā thāda zatchinga. Ningshire opponent number 4, mover number 5 na atam kha shokkhuimiranu. Khayāshi khangayei, matuime, mashun makhui yangmebing kala rāzang kahai ngasotnao saikorali, ajawui tuikuina Tangkhulna phanit mayonda khalei hi kankhanāliya makankhanāna chungmeida leiya kaji hi ina mayāya. Tangkhul Naga imayur hi khami shimānli ngahāntheilāk kahai, kala ngashan shanglāk kahai kha akhana. Achālakha awo ayina mayon kasā phanit, chāmsāda luira phanit, mangkhap phanit, thareo hibing hi achālakhava khokkha sāsang khavai kala ningkashi khami sāda mayonsāya. Kha aruihon thot ithumna kathāda mayonda lei, machuk yangsa. Reikasang thotna chida phanit khamayon hi ayur tarākha eina mayonda khalei reikasang thotli mangasungrarthuda ithumwui kharing kharakli apong kachungkhali kachot kachāng ngaphangda mashurkharar leihaira. Achā awo ayi thotli ithum Athumna luili, athumwui lingkasang, hanshirai, theishirai shichinda, kala athumli khalei shakei shichinda, mayon kharā phanitna. Kha aruihon ithum thotliva, ithum lan maleithuda shukhuingaroklaga, ngalei yorngaroklaga, sāngarokda lei. Phanit khamayon atamli decoration kasā atamli aman kachungchung tāda sāshimānda lei. Kha naongarāwui katam kashi lei, katam thā kala ramramli darkar kasāli masāmirar kaji, tara water supply mei, electricity, kala shongfa motorable road, hibing hi, hiya mangarinrarla leida lei. Phanit khamayon hina kasā khavāli masot khami, seihā kasā, khokha yangkha kasā, kala ngashan phari khavai khamayonna. Kha aruihon luira suihaida thei machi pai machi khalingwui phanit maningla, lāshiyo khangahān, kala rock concert hina akachang ngasāda lei. Ithumwuili khanuithotbingli luirawui kakhalatla mathāda matheira jithāya. Thareo hi theishirai kathar samkaphangwui ningkashi khami hi malaihaida lumshilao onthuihaira. Phanit khamayon hina atam mathāda mashichin theithura. Ichichāwui sāran vāran matheila lumshilaoli phāzatda ithumwui mirinli atamwui aman kasak malaihaida leida, leipapamda lei. Leishida ringrum theikhavai phanit mamayonla kha, akha eina akha mashat ngarokta leikashi ngazansang ngasakta lei. Khayākakā mingpho ngaphan kapai, ngapaizat ngarokta ina yurli yurwui vang kathāda otram ngathapaira kaji hila malaichaohaira. Phasārinwui ningkachāng chili shurzatda manglārin pheikar makarkhuitheila ngazanlāk eina leiserda lei. Akha eina akha khayāshi khangarok maleithura, khamathā chānhān maleithura, chami khangai otsak shimān ngasakhaira. Aja i mayur hotnada ot sālaga maokthuila kha, leiyasor eina khikha masāla pamkhangai mina chungmeihaira. Ithumna mamalaihaisa chiya, phanit phanao lumshilaoli akachang sāda khaleiya yur chi reikasang makhuirāpaimana. Khanaowali, ithumna phanit mayonda khalei atam tharan, lan kachungchung shichinda khalei chi, katamnaobingwui katam kashir kala phasārinli darkar kasāli shichinda zatvāsa kala akha eina akha katom ngaroksa kajina. Ningshi. Ningshire, mover number 5, opponent number 5 na awui atam khuishokhuimiranu. Khayāshi khangayi tuikhoka, mashun makhui yangmibing kala hili rāzangkahai saikorali, ajawui tuikui, Tangkhulna phanit khamayon hili kankhanāli makankhanāna chungmeida leila da khangahān hili ina chungmeida, kankhanāna chungmeida leida leiya da ngahānkakhavai ina hili kakhanganingna. Tuikhoka, iwui khare point li, aja ithumna phanit mayonda khalei hi, awo kharelaga awoyina mayonrāmikahai ngashanwui amachunna kala ithum phanit khamayon hina ithumwui identity kaji theina. Ara ithumwui aman saklāk kahai, haola, pheichak, kathā hi shima, kala khararlongna phārimikahai lan hi shimānserki jihaira. Hi phanit khamayon atam chitharan ithum khanuithotbingna tamkhui shikhuida phārihaiki kajina. Ara awoyina mayonrāmikahai phanitla teomeikha mang ungtaida khaleina, shimānser kahaina. Chānjam sāda awoyina awoyiwui thotli haorei kasuili kasā kashunglāk kahai pheichakwui shanvai chonvai, kongnang sari katongkha hi ara shimānserki kaji, shimānserhaira, khamayonla mamayonthura. Hithāda, ithumna, ithumwui phanit kathā, ithumwui ngashan hi maphārihaiakha, naoda ithum hi shimānkahai miyur ngasāhaora. Hithāda phanit khamayon hina, aja ithumna apam ngatei ngateida zatsai chilala, na i Tangkhulnaona kaji hi theingasakda khaleina. Iwui kakhane point li, Manipur ngaleili Tangkhul ithumna Vareshi sākharai miyur akhana. Tangkhul kai, ithum Vareshi sāda zingkum shākha kakashung nitrei mayonda zingkum thumrā kahaira. Khawung kaikha, churches kaikha, Varewui sokhami shankakhui atamla samphangda athumwui nitrei mayonda lei. Jubilee Association wui conference, youth wui kazip, naoshinaobingwui Bible camp hikathā hila mayonda khaleina. Hina yarui kaikha ithum, kala ithum saikorabingwui vang, saikorawui vang manglārinli pheikar mataisang ngasakda lei. Iwui kakathuma point li, Tangkhul luiram hili phanit ayur ngatei ngateida kachungkha eina mayonda lei. Atam hitharan ayarwui ngalei, ayar ngaleiwui mibingna ithumwui ngaleili yaorālaga ithumwui shānglāk kahai, kashunglāk kahai ngashan hi theikhuilaga maikhayā mirin hila ringngasakda lei. Phanit khamayon atam hili ayarwui mibingna ithumwui ngaleili rākhangarum chitharan ithumwui lansin hilila apong kachungkha eina ngachonda lei. Khanaowa sāda iwui point kaphangāli, phanit khamayon atam hili mi akhawui character, yarui rinwui zatkhanā, society akhawui, society akha okthui khangarumwui aja arei hila tamkhui shikhui ngasakda lei. Khami mali ithumwui sheba kasā shaikhalam hi tamkhui ngasakda, athumli kahao ngasakda, ithumli maikhayā mirin hi ringngasakda lei. Kala ina, chikhoka ina hithāda kupsanghaira chiva, phanit khamayon hina ithumwui yur haksang reikasangli ngachonda lei, mi akhawui Vareshi thāda manglā rinlila ngachonda lei, kala apong kachungkha eina ngachonda khaleina chiwui vang eina phanit khamayon hi ithumwui vang kannada lei chi hi hānglaga tanghaowa, ningshilākra. Ningshire, opponent number 5. Mover number 6 na atam kha shokhuimiranu. Khayāshikapaiya tuikhoka, kala mashun makhui yangmibing, ina mover side wui eina khanganingna, aja iwui tuikui phanit khamayon hi makānkhanāna chungmeiya kaji hi mashungngaida ina khanganingna. Tuikhoka iwui khare point li, wordam rinli sākaza, phanit khamayon hi yaron ngalā kala katamnao kachungkhana shurkhuida mayonna, shāhaokida katam kashili sākaza chākha leida lei. Aruihon katamnaobing hi lumshilao pali ningsang thuihaokida, worshim makāla phanit leihaiakha phanitli shurkhui thuihaowa. Kala lairik ningsang pākhangai, hotnākhangaila lumshilaoli zatthuihaokida, phakashak phakazā mangli ningsang thuihaokida chila suitāngasakda lei. Kala phanit phanao khamayon atam hitharan porikhali sāza zarlāka. Chieina lumshilaoli zatthuihaokida exam fail kasāla chākha shokngasakda lei. Kakhaneya tuirali atam kashimān, phanit phanao khamayon hiwui alungli ithumwui ot ngarut khuikhavai chākha leipapama. Chiwui alungli katamnaobing kala yaron ngalābingna ot kachungkhali ot shurkhui zatda atam kachungkha shimānngasakda lei. Kakathumli sārinli shaikashi, phanit phanao chunglāk eina khamayon hili yaron ngalābingna meisum kapam kala leishi leishadla mataisangngasakda, shimpan amei amā maphākhuima kala shuikhanguila mataisangngasakda lei. Ari arai kashai kala zangkhor khamangla mataisangngasaka, kala hina rot khamarat khangama khangashao khuirāmida yaruipanli sākaza hapkakhano chākha khuirāmida lei. Kala maliplaga kazat hina gari accident la tālaga kathi kasārla chākha shokngasakda leida. Khamateli lansinli sākaza, phanit khamayon hina lansinli kachungkha shimānngasaka. Phanitna chihaokida ithum khanuithotbing kashun chonlo khavai pheisā khayā dinglaga mayonda lei. Kala chimang maningla arena decoration sākhavai hila lansin chākha shoklaga mayonda leida. Kala rishak shireilila pheisā chākha shoklaga ithumwui yurwui lansinli chākha sākaza mida lei. Phanit phanao hi ayat ungda kala atam chālāk eina makhamayon atam hitharan ithumwui kharing kharakli sākaza chākha leida lei. Shirokna da ngayā concert sāpamda khalei hi ithumli kankhanā mida leila? Maleilākmana. Shongfa khangazī kala music wui akhon china yaruili ning kharakla khuirāmida lei, chili langmeikharda lansinla mashichin kharanli shichin phaphālaga ithumli lansinli kachot chākha mida lei. Kala chili langmeikharda environment li sākaza chākha leida lei, ithum phanit mayon kupaiakha plastic cover hiyākha tātunglaga leida lei, kala chi thot katā atam chitharan ithumwui environment li sākaza chākha leiya, noise pollution na mida lei, kala thareo nitre khamayon atam hitharan shikei sāyur vāyur hiyākha kapthatlaga ithumli sākaza chākha mida lei, kashimānla milākda lei. Lumshilao mangli focus sālaga khamayon hina awo ayin haimikahai ngashan hila shimānngasakda leida. Ara ithum khanuithotbing, ava avābing ngarā khipākhawui ningli ngashan preserve sākhavaina da phanit mamayonlākmada. Ithum lumlao khavai, ringphā khavai, kala focus, ithumwui focus hi fashion or social media mangli mida lei. Chieina hithāda ngashan, phanit phanao khamayon hina ithumli sākaza rot khamarat hi, hithāda mida leiakha, phanit phanao khamayon hi ithumli kaphā khuirāmida leila, kankhanā khuirāmida leila, iwui vangva makhuirāmilākmana. Ningshilāk haira. Ningshire opponent, mover number 6. Opponent number 6 na awui atam khuimiranu. Khayāshi kapaiya tuikhoka kala mashun makhui yangmiki kajibing. Aja iwui topic na Tangkhulna phanit khamayon hi chungkhamei. Iwui tui khare sāda phanit phanao khamayon hina ithumwui ngashan pharihai ngasaka, shokrāda khalei khanuithotli ngashan tamkachithei eina ngasoda phariti khavai athā lingsangmi. Iwui kakhane point sāda phanit phanao khamayon hina ithumwui ngashan kankhanā kala yurchā kateili kachithei apong akha ngasāya, ithumwui ngashan akha asak avā sākachithei tharan, ayar mibingna ithum khipākhala da theikhui ngasaka. Kakathuma point sāda phanit phanao khamayon hina ithumwui zakyui theingasaka, ithumwui angyung hi ngashanli khaleina, chieina phanit phanao atamli ngashanwui ngahān singkakā hi ithumwui khamataiya zakyui identity akha ngasāya. Khamatiya point sāda phanit phanao khamayon hina ithumwui shimkhur chinaongarā khuirā ngasaka kala ringkaphā eina khamayon tharan ngasotnao kachungkha samphanga, khamashit khamanola khuirāmiya. Iwui kaphangā point sāda lansin apongli kankhanāna khuirāmiya, chiya phanit mapung phālāk eina mayonkhui khavai ithum pheisā kazipkhuida, ithum pheisā kazip kakhuida tamkhuiya, kala phanitli mibingna store rāsākā athumwui ot khayor chieinala, ungkazang chieinala athumwui kankhanā, awui shimkhur kala awui chinaongarāli mizā khavai apong akhala ngasāya. Kala iwui khanaowa point sāda Tangkhulli phanit ayur kachungkha lei, hiwui alungli mingpho einala ngatei ngateida mayon khamayonla phanitla leisera. Ima Tangkhulwui maholāk kahai Shirui Lily wui phanit einala miyur kateibinglila ngayaovāmida ithumwui apam khamathā phongshokmi khavai ngasāda khaleina. Phanit maleisānishi chiva awon chiwui khamathā khamaho hiyākha mavāshungra dei. Iwui phanit khamayon hina apong kachungkhali ithumli kankhanā samphang ngasaka, hi eina tanghaoga, ningshinare. Ningshire opponent number 6, arui china first round kuksang sāhaira. Arui shi second round haophok khavai sāhaora. Hiva hilinava atam minute 2 each mira. Hilinava counter sākhavai, argue sākhavai atam mira. Mover number 1 na awui atam khuishok khuimiranu. Tuikhoka, phanit phanao khamayon hina, phayatmibingna kahāng athishurda, phanit phanao khamayon hina manglārinli mataisang ngasakda lei kaji hi nguilāk kahaiya tuilepna. Kaja tuikhokana theimilu kajiya, Tangkhulna phanit khamayon kachivali zamkhor mazangla phanit phanao khamayon theilāk hairala, aja ngashan yanglaga nathum phanit phanao khamayon hina maram sāda manglārin kala apong kayākhali sheishi ngasakda lei kala. Chānjam sāda Christmas gathering kathā khamayon hili khanuithot kayākhana zamkhor manglaga lumshilao sāpamda lei kala, nathum mamachuk yanglāk to. Kala iwui kakhane sāda tuikhoka, phanit phanao khamayon hili kha kala ram rungkhamibing chili lan ungzang haowa da grant khavāra to. Hithāda phanit phanao mayon khamayon hili ithumna lan pāli manghom thuihailakha, reisang kahaiya kha kala ram chiwui asak avat yangkhuilaga ithumla naotawui vang phaning kasang hi maphāmeimala da hāngkatang ningshilāka. Ningshire, opponent, mover number 1, opponent number 1 la awui atam khuishok khuimilu. Tuikhoka, mover number 2 na hāngkahai thāda, khangachei makhuirāmana kaji hi i mamayāngaimana. Kajiya, ithum Tangkhul ngashanwui reikasang hakkasang hi thangkhali ngalāngda khangachei khuikharā maningmana. Kha teomeikha teomeikha eina khangachei khuirāda hakkasang, reikasang khuikharāna, ningshinare. Ningshire, opponent number 1, mover number 2 nala awui atam khuishok khuimilu. Tuikhokana theimilu kajiya, mangāli iwui khayāshi kapai opponent speakers bingna hāngkahai, phanit khamayon hina ithumwui khokkha kasā hāngchitheida lei da hāngda lei. Achālakha awo ayina zamkhor hāngsanglaga mangza, hithāda sāsālala, achei theilāk eina khangama khangashao maleilākla phanit hi mayonsai. Kha aruihon thotliva, Vareshi sāser haokida phanit atamli zamkhor mahāngsangsālala, khamang kazā, khangama khangashao, shui khangarui, pemting haira. Hina ithum Vareshiwui ningkhami kaingasakda khalei maningmala. Chimang maningla ayar ngaleili atam atamwui phanit mayonlaga ithumwui khokkha kasā hāngchitheiya da hāngda lei. Ayar ngaleili ithumwui phanit mayonlaga, mayonda khalei hili, tarākhana phanit chiwui kakhalat matheila entertainment li focus sālaga mayonda khalei phanit tarākha leihaira. Thākha kathāda ithum khokkha sāya chipaira khala. Ningshilāk. Ningshire, mover number 2, opponent number 2 nala awui atam kha shokhuimilu. Shirui Festival hina ithum Tangkhul ngashan hina, Tangkhul ngashan hi Ukhrul hi international map li zangngasakda lei. Kala khamaripwui acham aram hiva zimiksho 365li leishonda khalei kala sāshonda khalei otsak akhana da kahāng hi mamashungmana. Ningshina. Okay, ningshire, opponent number 2, mover number 3 na awui atam kha shokhuimilu. Tuikhoka. Arui ishi phayatmibing, phayatmi akhana, Shirui Lily kasā hili aman kala pheisā generate sāya da hānga. Aman generate sāsālapai kha yaron ngalā kayākha shuingashai tāda khalei hi, shuingashai tāda lei khala kaji machuksangngai. Hi hi pheisā eina sākhuiluipai kaji maningmana. Kakhaneli, ishiwui phayatmibingna hānga, phanit phanao khamayon hina mi akhawui, awui skills kala awui han kathā yorkhavaiwui vang apong shomiya da hānga. Kha da athumna, athumli apong shomiya da kahāngwui vang ithum phanit phanao kayākha mayon pamra khala kaji la ngahānngai. Kakathumali, ishi phayatmi akhana phanit phanao hina ithumwui ngashan tamchitheiya jiya, kha ithum kachangkhat tamkhuilākda leila kaji ngahānngai. Kaikhava lumlao khavaiwui vang mangla rai. Khanaowali phanit phanao hina shimkhurli ringkaphā lumshilao khuirāya ji. Kha hikathā lumshilao khuikharā hina sākazi kachungkhala khuirāya. Example akha sāda, shirok kasā hi laa akhon marlāk eina khonga chila matailāk eina ngayāshong. Ma, mi tarākha rāda ringphākhuiya, kha makharābingwui vang ithum maphaningyānglāk to. Kazāda shimli pamda khalei awo ayi ngarābing shimli mapikapaiwui sheikakhut tarākha leiya. Ningshilāk haira. Ningshire, mover number 3, opponent number 3 na atam kha shokhuimiranu. Khayāshi khangayi tuikhoka, aja katomibingna hāngda khalei, okathuina reisang kahai lung hili phanit phanaoliva wortamrin hina mataimeiya kaji hi mamashungmana. Khayāshi kapai tuikhoka, thotna reikasang lungli wortamrin hi darkar sākachangkhatta, thāsā ilala phanit phanao eina wortamrin hi kankhanā ngaraichaiya. Maramva phanit phanao hina ithumwui achuk akhan theikhui ngasaka, chiya identity. Khokkha kasā kala ngashanrin leiyarshum ngasaka, kalikhada mibingna wortamrin mangli ngahomthuihailaga ngashan malaihaiakha, themthangmei mangmadana iwui achuk akhan identity maleithuakha khi sāvaiura khala. Kakhane sāda, katomibingna kahāng, phanit phanao hina khanuithot shuikhangarui shuikhangashai kachungkha rāshok ngasaka, kala khararnaobingli khayākashi vātngasak haira. Khanuithot tuikhoka, khanuithotbingna shuikhangarui kala khararnaobingli khayākashi vātkhangasak hi phanit phanao khamayon eina maninglākmana. Kha hiva khalattawui ningkhānrin nguida shichin kahai kala achei arei khavātwui eina kharāna. Kakathuma sāda phanit phanao hina katamnaobingwui vang atamla shimān ngasaka da hānga. Khayāshi kapai tuikhoka, phanit phanao hi atam shimān khavai maninglākmana. Kha hi katam kashuwui akai akhana. Hina ithumli lairik katam kashu eina vāshungda matheikhui kharar khokkha kasā kala miyur akhawui achuk akhan identity theikhui ngasaka. Phanit phanao hina otsak lairikli makatam hi kachangkhat eina katā thei thāda theikhui ngasaka. Ningshilāk haira. Ningshire, mover number 4, atam kha shokhuimilu. Tuikhoka, ishi Tangkhulwui khangachā, kachichāwui mang khamachuk, ya i shapakha shapaira, mi khangateiwui mamachukna ishi Tangkhulwui khangachā chi chili leiya. Kala, Arui iwui opponent akhana hāngkahai thāda, dukan kateonao kateonao sholaga athum china income china ringvaida lei, phanit kasā atam chili da hāngda lei. Kha thālala athum chi ning kathar eina sāda leila? Zamkhor khayor, yaron ngalā shikhangri hikathā himang hi, hikathā hina maningmala? Kala athumna dukan hotel nao kateonao sāya kaji hi ngathum sāda zamkhayor chikathā china ithum khalatta eina, ithum khalatta ima yur Tangkhulwui mai yorzāda khalei maningmala? Tuikhoka. Kala tuikhoka khanaowa sāda, pheichak haola kathā kasā, tuikhoka phanit kasāli hikathā hi kannalāka, kala chikathā chi masātheiakha shanmai chonmai chieina dala mangavaitheiakhava chi khamayon hi kankhana khi leida. Kala ningshinaire. Ningshire, mover number 4 li, opponent number 4 la atam khuishok khuimiranu. Khayāshi khangayi tuikhoka, arui ithumwui katom mibingna hāngkahai athishurda, ithum khanuithotbingli chihānlaga ithum ngashan hi pharikhavai machānpaimana da hānga, kaja hi nguilāk kahai tuilepna kaja. Ithumna hithāda phaninghaiakha riksang hithāda khuirāpaira khala. Hithāda phaning kajiliva ithumna phanit phanao hi mathālāk eina mayonlaga, phanit phanao hili khararnao san chili tamchitheilu da kahāng tharan khararnao san khipākhana angada mahānglākmara. Ithumna hithāda kasā tharan ithumli, ithumna tamkakhuila samphangra. Kakhaneli phanit phanao hina katamnaoli sāzaiya chi, kala lairik katam kashali ithumli kachungkha sāzai da hānga, kha hi khanguiya tuilepna kaja. Ithumna phanit khamayon hi tharan katamnaobingna athum lairikli tamkahai hi chili langmeikharda ot sākahai eina vākatheila samphang papama. Chili langda katamnaobingna athumwui lairik tamda khalei hili, phanit phanao khamayon atam chitharan shimkhurli kala athumwui ngasotnaoli atam mikhavai atamla miya. Chili langda ithumna katamnaobingna shuikhangarui hili, phanit phanao hi khamayon hi, hi eina shuikhangarui hi shuingarui shuingai sāhai tarākha lei da hānga, kha hi ithumna phanit phanaoli phenlaga mapampaimana kaja, phanit phanao hina maningla katamnao china awui atam khalei atam chili khi sāra khala awui ana atam chi kathāda shichinra khala chili leiya. Kakathumli hāngngai kaja, lan singli sāzaiya da hāngngaida lei, hi makhamashunga tuilepna kaja. Lan, ithumna lan heisangda khalei hi, ithumwui ngashan kala ning ringphākhavai, khokkha kala khokkha sākhavai hili invest kasāna. Ithumna ringkaphā kala khokkha kasā hili shichinkahai lan hi, hina ithumwui, hina aman masakmeimana kaji ngahānngai. Kala lan hiva ithumna atam kashakawui alung hili sākhuiluipaiakhava ithumna khokkha sākhuikahai kala chili ringphākhuikahai hiva aman eina mahāngrarmana. Ningshire, ara mover number 5 na atam khuishok khuiranu. Athumna hāngkahai thāda Vareshi akha sāda mataisangsaka kaji, chiyākha mamashungna khiwui eina khalei chikha naongarā kayāna shimli unglaga seihā sāngarumsa kala Bible thāpāngarumsa da unghāngra khalei, chi hāngphareng chiyākha maleisāmara, kala chili langmeida suikhangarui hi phanit mang, phanitlila phenpai kala chimanglila maphenpaimana khisā, kachiwuivang khala jilaga Vareshi akha sāda, Vareshi akha sāda, aja chāna sāran chi theiakha athum khalattala phaningkhuira kala phanit khamayon hina mi saikorali atam shaikakhut hila kharāmi. Ningshire, mover number 5, opponent number 5 nala atam khuishok khuimiranu. Khayāshi khangayi tuikhoka. Iwui khare point li, phanit khamayon hina Naga yur, kala ithumwui yur hi khokkha kasā masāngasakmana kaji hi ngui iwui vang ya. Khokkha kasā, phanit khamayon hina khokkha kasā samphangngasaklei, chānjam sāda, ayar ngaleili pamda khalei mibing hina phanit kaikhala mayon ngarumlei, chānjam sāda, Luira phanit hi athumna ngateiteida pamsālila rāngarumlaga athumwui ngashan, aman kasak ngashan hi mashimānkhavai da phanit hi mayonchingda khaleina. Kala phanit khamayon hi mayon phāphā chi maningmana, saikora hi amachut leida, maram leida khamayonna. Chānjam sāda luingaini kathā khamayon hiva, zingkumwui ot haophok khavai, lui vāsangkhavai, kachihān sāki kaji haophok khavai hi, kazik ngarumserlaga seihā sāngarumkhuikhavai, athumwui ot haophok khavai da phanit hikathā hi khamayonna. Kala Phanit khamayon hina yarui kaikhawui vang shuingaruida lei, makaphā hi khikha shokda lei hi nguiya. Hi athumna phanit mayonda khaleiwui maram, kala basic chi makatheiwui vang maningla hikathāda theira jiakha khararnaobingli, theikhamraobingli ngahānlaga phanit khiwui eina mayonkhala kaji kakhalat leilāk eina phanit hi mayonki kajina, ningshilāka. Ningshire, mover number 6. Atam kashokmilu. Khayāshikpai tuikhoka. Arui iwui khayāshikpai mover bingna hithāda hāngdalei. Ringphā khuirāmiya je. Mei, ringphā khuirāmiya. Kha mikaibingna vang, ngasotnaobingna sākhar je. Masārarmada, sāda khalei hi masārarmada, ning suikatāla leidalei. Hithākha kachangkhat ringphā khuirāmiya da hāngpairala. Kala kakhaneli, tradition preserve sāya je. Khava, tradition katonga preserve kasā hila, hānglu jiakhava, awo ayibing hiva khareli amewali khorumlaga animism follow sāsai. Kha aruihon ithum Christianity follow kasā hili relate sāpairala chi hāngngai, ningshilāka. Ningshire, khanao sāda, opponent number 6 na atam kashokmimiranu. Khayāshikpai tuikhoka iwui mover bingna hāngkahai athishurda lansin sākaza hi maleilākmanei, shichinda khalei pheisā chi ithum khalattawui alungli yaopamana. Ithum lairik katam mangna ithumli themkhangasak maningmanei, other curricular activities nala ithumli tamchitheiya kala movers bingna hāngkahai thāda khararnaona mathāda matamchitheiwui vang eina ithum khanuithotbing hi mili respect sākathei hi maleimanei. Kala ithum hi phanit phanao makhamayon chitharan ithumwui legacy hi shimānngasak haihaosa kajila. Laga shuikhangashui hi phanit phanaoli maphengsei kajiva hi awui ningkhān eina kasānei. Hi phanit phanaona sākhangasakla maningmanei, awui ningkhān eina zatphungra kajiwui vang einanei. Hi eina tamhaoga, ningshi. Okay. China kupkasang sāhaira, ningshire nathum saikorali. Relax sālu aruiva, tara mangkhuilu. Jan sālu. Judges bingli, aniwui kathā kali eina shingsangkhuilaga update rāsāga. Maleilei. Kathā maringphā? Mathāda sāhaira da makhuida nathum. Ha? Mathāda masāthula? Okay. Iwui vang einava mathālāk eina sāsera nathumli, nathum saikora congratulate sāngaida leiya. Kala nathumna matuimikahai chi ithum katongana tamshikhuipai ngasāda lei. Chiwui vang ningshinaira kho chi hāngngai. Judge khani shakchangda anila maths makhot sāngkahai thai. Arui shakchang khotda lei chi ya. Chieina anina khot kupkhaleoda result declare sāmira. Result declare sākahai chili judge khaninala ara ishi hithāda aja topic hi important sālāk kahai ngasāhaokida aniwui vang einala judges bingwui remark teokha ripmira. Laga ithum prize distribution leira, laga ithum athei rumangkhuira, laga program hi kupsangpai sāsa ya. Feedback akha khani mingai iwui vang eina, ithum katongana theikhuipai leisākhava. Ajawui topic hi, mi nashi participants, debaters katonga maphungthuida horzak. Ya, kachungkha alungli phalatkahai, laga malaikahai, kazanghai thaiwo. Nathum maphaningung do, topic chi horzakta. Debate li vāzangra jiakhava topic chi mathālāk eina phaningungngasakngaiya. Kala chiwui athishurda nathum prepare sā chila sāngasakngaiya. Tangkhulna phanit mayonda khalei hi yaruiwui vang, yaruiwui vang kaji kho. Kankhanali makankhanana chungmeida leila? Question na, hi statement maningmana. Chungmeida lei Kajipa hi arui kankhanāli makankhanā chungmeida lei da kahāngna maning ko ishi aja khuishokda khalei yang. Kala kankhanānala chungmeida lei kajila maningmana. Kajipana khala kaji chi arui ithum weight tamyanglaga balance sālaga. Kala chiwui athishurda nathumna matuimida khalei hiwui athishurda ithumna khamathā chi shupkhuilaga, kala zakkashi chi nothālaga, ithum phanit mayonda khalei quality leimeida mathāmeida mayonkhavai kaji objective eina topic kakhuishokna. Chieina phanit mayonda khaleibing ithumnala mind masāmilu, ngateida makhuimimara da shitsanga. Ithumna aja sāda khalei hi positive sālāk eina khuilaga sāda khalei ko. Chieina arui katamnaobing, participants bing, nathum topic hi mathālāk eina theimilu, kala chiwui athishurda prepare sāmilu kaji chi hāngngai. Aja hi kha katotda thei nathum khamatui hi ya, kha katotda thei. Atamva 4 minutes thei, laga nathum hi 3 pak makāmda. Kha khamatuipali ta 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 khavākahai thei ya. Arma judges bingla aniwui theikhui hāngsālapai ko kha inala teomeikha observe kasā chi kahāngna. Chieina tui khamatui hi, debate hi tui khamatuiwui competition ngasāhaokida tui khamatui important sāna jidala. Nana kathāda convey sāda lei message kaji chi ya. Athang hāngkahai thāda debate kathā hiliva black hi white na da mili shitsang khangasakna wo. Ithumna theitheiakha black na jisālala, ai hi white na da nana kayākha mashungda hāngshap, convince sāshap kaji chi kasāna. Chieina nawui tone hila makatotlākda matuingasakngai wo, nawui tone hila mathāngasakngai chi. Khanemli nemran, kala nana stress sāda khalei, nana tuiyarpa hi mathālāk eina shākhuingasakngai jiakha point pa chi. Chili stress kha sāngasakngai. Katotna da mamatuingasakngaimana. Hithākha judge sāmida khaleibing or yarui nganāda khaleibingnala, oh, a hi hipaili stress sāda khalei mo chi chi nganākhuipai jidala. Laga nathumna hāngda khalei hi, nana mean kasā, nana hāngngailāk eina kahāng, nawui wuklung eina kashok tui ngasāngasakngai jidala. Chithākhava ithum hi convince sāi. Otherwise, tone akha eina monotonous sālāk eina khavā or robotic kasā yang, laga thāda lairik pākta thāda pāhao jiakha, ao hiva convincing masāmana, ao hiva ala mashitsang chaolaga hāngmeida, jihaoki jidala yang. Chieina debate kathāli convincing masāakhava, chikla khanganāli maringphānāmana, kala factual statement kha mingasakngai. Factual statement yang, laga chieina nathum tuiyar khamatuili ina athang kahāng, makatot ngasakngai jila. Shirui Festival da maleimana. Shirui Lily Festival. Peichakri eina matuingasakngai. Yang, and then athangwui chi, akha, Chanchui Khayiwui chi, Miss Spring thai, 2019. Ina khayangli yang, not Miss Shirui Lily. Chithāda factual statement kateokha thāda mingasakngaiya, and then ishiwuili nathumna stress sāda khalei hi, oh, chima achaorang kha akha, body posture hi, as a debater, body posture hi confident leingasakngai, confident sālāk eina matuingasakngai ko. Pānglāk teokha zangngasakngai ko. Yang, khamatui chili, ishiwui athang criteria khangli nawui posture presentation la zangserlei yang. Chieina criteria thā chi mathālāk eina nganākhuingasakngai ko. Criteria kali set sālei chi nganālaga chiwui athishurda competition hi zangngasakngai jina. Nawui tui, nawui points kayākha mathāsālala, ara hiva criteria mati kaphangā eina khayang sāhaoda kateili shoiakha, mi kateipa china presentation khamathāpa chinala, kayuipa chila, points bing hi add sāserlaga yang, chieina chi kateokha yangsakngai ko. Arui hi ani makupna ranga, chieina iwui shong eina topic wui hili nathumna. Arui kachungna hāngda khalei hi, nashi group na opponent nava ngashanli stress marlāk eina sāda lei. Ngashanwui phanitbing hili yang. Ngashanwui phanit hili marlāk eina stress sāda lei, which is very good. Ithumwui ngashanli base kasā phanitbing hi ithum mathālāk eina mayonphalungra. Kha arui postmodern era, ithumwui atamna khangachei athishurda, ithum lumshilao entertainment add sāmamānlaga, arui atao machat khanābing kateo sālaga mayonda khalei hili, mover pa shina chili rākhetda khalei sāna yang. Ishi hi thermarinwui pa hili chiyākha focus masāleimana, lumlao pa shi, arui mover pa shina, ya, opponent pa shina chiwui eina point teo khuida leira. Ithum Vareshirinwui khamayonwui hili yang. And then, ina hithāda, nathumna akha masākaza akha, ina hi hāngngai. Financial, arui resources li, phanit khamayon hili, pheisā kachungkha involve sāda. Pheisā. State government na sponsor sālaga khamayon ithumwuili chiyākha maleimana. Or state government machilala any government wui body na sponsor sālaga phanit khamayon hi chiyākha maleimana. Kachungkha chi hi ithum khalattawui, Tangkhulnao khalattawui, akhavābingwui, well wishers bingwui pheisā eina khuishoklaga mayonserda khaleina kachungkha chai yang. Chieina financial strain chi kachungkha lei ko. Chi points pa chi touch chak maksā thāda theida leiya. And then, akhanava, ithum hi kachungkha chai hi short term plan, festival ngasai kachungkha chai hi. Arui arui ngalāngda sākhuilaga lumlaoakha kupkhai. Kuphai kupkhai. Long term plan envision sālaga phanit hiwui trend hi sāra kaji chiyākha pak masāmana ishiwuili. Chieina chipa chi teo miss out sākahai theiya. Resources hiyākha ithumna pump in sālaga invest sāda khalei chi ithum return hi kayākha mathāda leikhala kajipa chili chiyākha focus maksā thei. For example, ithumwui katamnao longbingwui phanitbing hili. Example sāda ara, ithumwui hakmeithuida kasā TKS conference kathā hi crores zangda pheisā hi. Ithumwui even sub zone zonals bingla crores, crores and crores of money pheisā spend sā chidala. Thākha hi invest kasā hi, pheisā hi spend sāda khalei hi return hi chili lāngda leimei, achungmeikharda unglei ka maungleila chikathā chi assess teo sāngasakngai. Chieina hi yarui nganāda khaleibingla sāmamanda leira da shitsangngai, ashama judges bingla chi teokha sangmira da shitsangngai. Kachungkha chai nathumna moral policing hili kateokha focus sāda khalei thāda thei. Yaron ngalāwui khangari khangarā, shui khangshai khamang kazā hili yang shokta lei, shokkapta lei, ami ngai, ami ngaila theiya. Ithumwui apam hi kachangkhatta dry state. Teokha legalize sākhavaila sāda leiya, certain criteria li, kha ithum apam hi zamkhor mayorki kaji apamna chila. Kha during the festival, especially Shirui Lily Festival liva, open sālāk eina khayorla thei yang, da chi khiwui vang do. Kala hi festival chili kaikhana blame sāngai, kaikhana blame masāda leimana. Mipa china mamangmara kha mamangleimara. Kha open sālāk eina haimiakha mangkhangai ning chi rāhao, available sāmiakha. Ya, phanit chi maleisāni chi thāda open mayorsā, masāda mayorsālu thei. Kha open sālāk eina yorla mipa chi mamangmara kha mamangmara. Ya, hithāda kachungkha leida, ithum hi kachipāna phāmei do, kathā sida phāra do, chiwui vang aja hi khuikashok ko. Ya, chieina ara hikathā khangari khangarā khikha shokta khaleila, katonga hi festival li blame masāngasakngaimana. Ya, festival li blame masāngasakngaimana, mibingwui ithum moral responsibility khuiki kaji, shimkhurli, kachichāwui shimli ot sāki kaji kachungkha lei. Arui ithumwui Vareshi mirinwui phanit phanaobing hi kachungkha leida. Kachungkha leida, hi kachungkha ina hipa hiva state wui eina no, any government department wui eina no, ishong eina sponsorship khalei pak matheimana. Pak matheimana. Ithumwui own, ithum khalattana donate sālaga mayonna. Ya, ithumwui kachungkha hi, of course, chiwui importance la leisāra. Kha hili pheisā involvement kachungkha lei. Chieina hiwui return pa chi worth sāli ka masālikhala kajipa chi ithum yarui saikora teokha machuksangngai. Kala akhanava, ithumwui phanit phanao hiyākha mayonda khalei. Mayonranbing chi mayon phalungra. Ithum mayon phalungki kajina. Phanit mamayonla kasā pamhaosa kaji maningmana. Kha kachikathā hi mayonran. Kala mayonda khalei hi, kathāda quality leimeida, mathāmeida mayonsikhala kajipa chili focus sāngasakngai. Quality leimeida, example sāda, ithumwui katamnao long kaikha hi, every year mayon chi ko. Every year. Every year kum kachida mayon china ko. Hi zakshida la kahāngla maningmana. Khamathāla leisāra, kha zakshila leida lei. Zakshina yuira kaji maning ko, khamathāna yuira kajila maningmana. Ithum machuksangngai. Kum kachida hi mayonda khalei ara conference sports hili ara literary la zangai, culture la zangai. Kum kachida khamayonwui importance hi kateokha highlight sāngasakngaiya. Kala hiwui alung hili ithumna spend sāda khalei pheisā mang maning ko, ara chiwui executive, president and executive zangda khaleibingva zingkum masāda arui eina chiwui pheisā phāphokluihai dala. Ya, donation after donation kachungkhali rākha ara Tangkhulnaobing hi officer na kaji mangda, awui savings li donation pana chungmeikharda shokda khalei, kachungkha leida khalei de. Atolop zai jida church la po, khun la po, youth la po, zone pastor la po, zonal la po, olongna hakmeibing la po. Pheisā mishokpai malei, mataithu jila ara ithum hi. Yang chieina, ithum festival mayonlala, akha akha mayonlala, state wui eina, government wui eina, departments wui eina, rākapai apong kathā lei. Financially stable sālaga mayon kapai chi, teokha machukngasakngaiya. Example sāda ithum katamnao long kaikha hi 2 years, tenure akha 2 years kathā kazat leida lei. Sākha ithum hi 3 years onlaga 3 years hili or ithumwui katamnao longbing, athang ina kahāng chi. Chāmsāda kaikha hi term akha hi zingkum khani mang e. Kachili kaikhanava conference akha shimān sāji, sāya. Kaikhana kathum laga every year kasāla lei jina. Yang kathum sāda khalei hili, zingkum kathum, tenure akha hili, akshida mang conference sālala khim thāni kada machuk chine. Hithākha ithumwui cost cutting hi kachungkha leiki jila. Da chithāda kateibing hila sāmamānsi chiva, ithumwui hi apong hi khangachei kha khuirāmarāwe, quality leimeida sāpaimarāwe chi chi machānsanghaine. Arui ithum hi result ready sāhaira da hāngda lei, judges khanina. Eina result hi declare sākhavai sāse. First, second, third da leire. Prize ngarānmida leiye. Chieina judges khanina shoklaga atam kha shokkhuimiranu. Kala result declare sāmang machila, aja topic hili judge khaniwui remarks teomei kharip kha shokmi khavaila request sāda lei. Atam khami vang ningshire. Participants bing, nathum katongkhali congratulations kaji hāngngai, nathum mathālāk eina sāsāraire chi hi hāngngai. Result direct eina paose. Competition sāda, sāthuida khangachā khayui, first katā makhayui leiphalungai. First position hi opposition wui number 4, 62 points eina ana first khuihaira. Pangphems. Second na mover bench wui speaker number 3 na 61 points eina second position khuihaira. Then the third position hi mover bench wui speaker number 4 na 60 points eina third khuihaira. Comments la teokha milu chida teokha mihaoke. Ishiwui competition wui vak mamiluimara, kha chiwui vak akha hāngmihaoke. Debate kasā sāthuida, ajava nathumna points kasā aramas athang second time khami chili, minute 2 khami chili, speaker, mover bench wui speaker number pana hiyākha kahāng chi hi thālaga, chieina chi chithāda yatki chila debate sāthuida yang. Ning eina nawui akhapa chi makahāngla, chieina nana kayākha nganākhui khala chi points la zang chila. Chieina speaker number chiakhana, mover bench wui speaker number chiakhana, speaker number 4 na hi hāng chieina, awui chi mamashungmana da yatngarokki chila. Chili, nathum statement na mathālāk eina milaga chi khayatpa chili, akha khanina mathāda yatkhameipa china position khuilaga nathum saikorana khanao khanāli chipa chi mathāmeida sākhavai sālu. Khiwuivang khala jiakha hi ngaphat ngayat kasā sāthuihaomo. Chieina awui chilila chida sāki kajina. Hiwui maram hili kachipana mathāmei, mamathāmei kaji nathumna hāngsāraire. Ithumwui, nashiwui concept note hili kazang hili, phanit phanao, awo ayiwui phanit phanaola zanghaire. Aruihon kathar semkhuilaga chiwui maramlila kachungkha zangdalei. Chi khaniniwuili kahāng sāna. Awo ayiwui phanit khiwuivang mamayon phalungra. Makhamayon masāpaimana. Zingkum haophokli Luira phanit. Chiwui thili ithum chara mamada, Yarra kashakna, chiwui thili Mangkhapna, Chumphuna, achālakha awo ayiwui thisham phanit da kachungkha lei kha, Vareshi rākahaiwui thili chibing chi khuishok haora. Kha Mangkhap ranu, Chumphuna ranu, Luira ranu, mayonda khalei hi amewali suikahaiwui, Varivara chili masot kachikatwui phanit sāra. Ithum Tangkhul miyur hiva, kapikahai lairik maleilaga, khararchan eina hāngkharā, khararchan eina. Da khararchan chi kali tamkhui shikhui khala jiakha ithum phanit hili haola sālaga, pheichak sālaga, mang, khui, leida khalei chi khuishoklaga ithum mangzālaga, ringphālaga, chithāda sāi chila, ithum mi chieina, iwui Tangkhulnao akhawui identity chi, phanit phanao hinala chithei hila. Reverend Doctor Khayaipamna awui lecture akhali hāngkahai. Ayarli pamda leilaga, Bangalore li pamda leilaga, na Tangkhulnao akha ngasālaga, Bangalore li rāpamlaga, nana yarui ashang chili mazangthura jiakhava, nawuili kashoi akha khavāt akha leirina. Tangkhulnaobingva phanit phanao khamayona lumshilao kasā miyurna jila. Chieina, chi ithumwui identity na jila. Na iwui history chi, na iwui identity chi, nawui phanit phanao chili reveal sāi jila. Chieina mayon phunglei makhamayon masāpaimana. Kha, awo ayina mayon kasāwui eina ara ithumwui ngateihāng eina zathaira. Ara Tangkhulnaobingna Luira phanit khamayonna, Mangkhap khamayonna, Chumphuna khamayonna, kala ithumwui Thareo khamayon chili, khareli awo ayina sākasāpa chi malaihailaga, lumkhalao, lumshilao mangli, khamang kasā mangli focus sāthuikahaipa hina sāzuk jina. Chieina, ava avābingna, khararnaobingna, khakhuwui kathānabingna aware sāki kajipava, khamayon hiwui kharinpa hi mashungda mayonakhava, ithum tongshon khiwuivang makannara, kannashonki kajina chila. Kha kharinpa chi, kala mashungda makhamayonpa china ithumli nguithui kahai chila. Kakhaneli ithumna aruihon kathar khuikasangpa hi, kathar khuikasangpa, kala Vareshiwui phanit phanao conference kasāne, quadrennial ne, triennial ne, conference kachungkha sālaga sāda khaleipa hi, hili ishiwui athang nathumna matuida khalei chili kachungkha mazangthura. Thuikahaiya atam chili, ara Tangkhulnaobingva zingkum shākha kākahaiya Vareshine. Chi marāranglakha Vareshi sāphok atam chitharan chiliva, ithumwui communication hek mamathāsāmane, ithumwui transportation hek mamathāsāmane. Kha eina kha akhawui khangashik, khamashit khamano hi achālakha khuida aruihon thāda maleisāmane chila. Kuiranglaga leikasāne chila. Chieina Vareshi khuikharā chiliva, khuikharangwui ithumwui ngashan chi horhailaga kharāne chila. Chieina ithumna conference kasā, NTNPA wuine, TPCA wuine, TNPC wuine, TPL wuine da conference kasā hina kha kha katonga kaziplaga, laa ngahānlaga, Varivarāwui tui hāshokngarumlaga, kha khawui khamashit khamano theikhangarok hila mataisang chila. Kha aja atam hiliva, zingkum shākha rākahaiwui thiliva, ithum communication la mathāmei kharāhaira, road transportation la mathāmei kharāhaira, kala kha eina kha akha hila mashit khamanola kasāng kahaira. Chieina arui ithum Vareshibingna conference kasā, o khi khi kasā hili, hi achālakhawui thāda relevant sālākla kaji hi kathānabingna khamachuk chi, introspect chi kasā chi kannai da khui. American sociologist Robert K. Merton na, yang, ana 1936 li kakapi lairik akha, lairik maningne, paper ne, journal akhawui alung chili chapter na akha kazang, The Unanticipated Consequences of Purposive Social Action da, 1936 li kakapine. Ao, amarārangakha Adam Smith longwui atamli hiwui idea hi leihaisai. Katamnao sāthuihaida hi yangngasakngaiye. The Law of Unintended Consequences da. Ithumna Tangkhulnaobingna arui awonwui eina, theishiraiwui eina, sāyur vāyurwui eina, aming phokhuilaga, phanit mayonda khalei hi. Mayonda khalei kha, mayonda khalei organization committee bingnava, khamathā disi intention eina sāda leira. Kha every action chili, hi, Robert K. Merton na kahāng thāda, sāda khalei chili unintended consequences, mi, na ina mathei khavā, na ina maphaning kasā negative impact hi rāzālāka. Chieina, ithumna phanit phanao mayonda khalei, ithumna aruihon kathar phokhuilaga mayonda khalei hi, organizing committee bingna unintended consequences pa hila consider sālaga, precautionary measures khuikapai chi khuilaga mayonakhava, khanini chi balance sāmeida, khamayon china, chiwui tongkhamei china, chiwui kannakhamei china chungmeida samphanglapai kaji hi shuilāk eina chi hāngsang khangaina, ningshira. Ishi ojā Leishingamna, co-judge, iwui co-judge na, ana mathālāk eina nathumlila hāngmi papam haira. Kala result declare sālaga, deserving athumna kakhuina kajipa chimang eina mahaila. Kha hithā competitive spirit liva chok, nana aja mathāmeida sākahai chi, ina next li nali mathāmeida, kala kashungmeida competitiveness ithumwuili vibe pa chi chithāda khuirākhavai kajiwui ningchuk eina katongkhana khuimilu kajipa chila request sāngaida leiya. Ojānala katongkha hāngser haira, kala athang nathumna points, movers wui shong eina ranu, opponent wui shong eina ranu, khuilaga nathumna matuikahai saikora kaji valid point na. Kala hi debate sāngayi phalung kaji, kala ithum theingasun phalungki kaji points manga. Athang chi ojāna hānghaola, nathumwuili points mathālāk eina first li presentation milaga, katei ina athang criteria set sāhaida khalei chi, chili kateibing chili katei akhana thāda leaps and bounds ana mataithuikahai, ya? Chithā zanghaokida criteria katongkhawui eina marks chi, chipa chi katongkhali kazemkhuilaga athumna chungmeikahai, kathāla rāleikahai kasāna. Teomeikha ina thāda ajawui topic hili rinlaga teomeikha iwui theikakhui ina hāngchithei khangai, ithum theingarum khangai, kala ithum ngasanngarum khangai hina akha. Ithumwui khangachā mirin kharing kharakliva athang Aristotle na kahāng thāda, "Men are a social being." Chihaokida ithumwui community base li kala ithum hi structure akha ngavālaga ithum hi society li okthui. Chihaokida hili factors kachungkha rātāi, social, political, economic da rātāra. Chiwui alung chilila ithumna diversified sālaga ithumna khayang tharan, khare kachāngwui ithumwui history kaji hi important sālākhao. Ithum miwun mirat hi, ithumwui identity hi history. Chihaokida ithum phanit phanao, ithum mayonda khalei hi, ithumwui beliefs, ithumwui rituals, ithumwui khangachā, ithumwui custom, khangakwui akha. Kala chi uphold kasā mang maningla ithumwui arui ithumna muivālaga ithumwui aruihon plastic age li, technology aruihon AI age li kachida muikhavā tharan, ithumwuili professionals bingwui entrepreneur, kala ithumwui development kharā athumwui vang, ithumwui hi lui khavā mila leida leiya, businessman la leida lei, katamnaola leida lei, chihaokida different sections of society chiwui needs kala chiwui purpose chiwui vang eina accommodate makasāla masāpai kathukida hiwui pros and cons kala hiwuili advantage, disadvantage kaji hi leingarok papam mikumo. Kha thāsālala ithumna assess sāki kajiva hinava, ithumwuili leida khalei hina 1% or 2% kachipāna outweigh sāda leikhala. Ithum phanit mayonda khalei hina ithumwui vang kannāmeida leika, phanit hi, phanit phanao hi teomeikha cut off sākahai hina ithumwui vang kachipa china outweigh sāda leikhala kajipa hi 1%, 2% mang sālala outweigh sāda khaleipa chi, chipa chi, chili changes hoi. Mikumo hi orthodox sāna thuihaokida ithumwui avāva avā yingrabing conventional hi sānangarok haokida changes kaji hi ngacheelāka. Kala changes kaji tharanva ithumwui traditions athumva uphold sāngailākhao. Da chiwui eina ithumwui tradition hi uphold masāla ithumwui changes mangli ngahomsa kaji maningkho. Ithumwui identity la ithum phari phalungra, kala ithum custom hi maleikha ithum hi khamang miyur ngasāki kajina. Chihaokida athang points hāngda khalei chi, phanit phanao hi ithumwui custom, tradition, rituals hi mayonda khaleina. Ara ithumwuili khare kachāngwui custom hila mayonra, kala Vareshirin rākahaiwui thili ithum hila ithumwui manglārin shong eina ithum Christmas mayonda lei, Holy Week mayonda lei. Da atam atamli ithumli, ithumwui manglārinli mathuk khavai, kala ithumwui beliefs, ithum shitkasang chi mashungmeida ithum hi singtitlaga, poksinglaga, ithum okthuishap khavai da ithumwui dharmarin wui kathānabing pastors, kala ithumli principles, Christianity wui principles hi uphold sālaga ithumna mayonda khalei hila kachichāwui advantage kala ithumwui vangva phāsāra. Kha hili social wuili, socio wuili, ithum hi community akha sāda, compact akha sāda ithum kharing tharan, ithumwuili disadvantage athang hāngda khalei, phanit phanao kaji hi ithumna purely professional vak eina, entrepreneur pa vak eina ithum outlook pa chi chithāda khuilaga, phanit phanao hili ithumwui stall kathā shoya, ithumwui economy va mathāya, mathāsanga. No doubt. Kala ithumwui consequences hi athang intention maleila, ithum atazan pa hiva, kharing pa chiva mashungngaira kha, chiwui alung chili changes kharā tharan, ithumwuili development kharā tharan, zakashila ngayurrāya, khamathā chili. Kala chi ithum hi accept sāthei phungki kajina. Kala differentiate kathāda sārakhala kaji hi ithum athang points movers wui einala hāngda khaleili opponent nala kahāng chilila zangser kahaina chili. ithumna kathāda perceive sākhuira, kha ithumna kathāda segregate sāra, ara ithum hi katamnao kajaokada, mashun makhui kaji hiva Varena ithumli sangmi ko. Mashun makhui differentiate sākhavai rational being sāhaokada. Da chi ithum katamnao akha sāda, chi mathālāk eina kathāda ithumna segregate sālaga ithumna identify sāra khala kajipa chi, chipa chi theira. Kala phanit phanao mayonda khalei hiva, hānglāksei jiakha, ajawui hili mang maningla, kharewui eina hithāda tradition wui mong eina kharā thai. Timing hi yonna da shānkhui i, Longnaoli otram ngatsi, 7 years, it's been 15 years kāki jire. Da ina hithāda otram ngatsilaga kharā tharan ithumwui Vareshi rinvak ni rano, ithumwui katamnao longwui rano, ithumwui social, ithumwui kathāda katongkha longnaobingwui rano. Christmas kupchāhailaga ithum hi preparation katamnao sāhaokada nathum zingkum akhava prepare va sārāya. Lairik kapāla nathumla pālaga rāya kha, mathālāk eina ithumna ning hi distract maleila, hunnakha atam hili matric kala plus 2 exam bing hi Feb, March li rātāngarok sāhaokada, ithumwui January eina February hili kasāng khare hi ithumwui conference rano, ithumwui luira rano, ithumwui year kathā rano, chikathā chili katongkha concentrate sālaga apam atam chili, ithumwui chili ungmayonser kaji thāda feel sākhui. Chihaokada ithumwui katamnaobing vangva mathālāk eina athumwui atam chili shaikhut athumwui concentration va sāshiki kaji apongpa chili ithumna hapta lei kajipa hiva, no doubt. Economic point of view li ithumna phaningda khalei hi, politics eina economics hiva hand to hand eina rāzatda ithumwui context eina yanghaiakha. Ithum phanit phanao ithumna hili rungda khalei hi, ithum hi teomeikha mang sālala through political involvement ithum hi teomeikha ithum economic package ningchāng haokada, ithumwui situation, Ukhrulli leida khalei shongfa zakshida khalei hi, athumlila cho, ya, Meitei tampakli leida khalei ya, mainland bingwui kathānabing, kala athumwui CM long rano, athumna ruling pamda khaleibingna, athumna kayangsang khavai, mikyan zang khavai, athumlila theishap khavai, kala officials bingnala, athumnala experience sāda ithumwui kathālākda lei, kala chi first hand information hi theishap khavai kajihaokada ithumna athumli hiwui form of ties, political ties eina ithum economic package hi tānkhavai dala ithum sālāk ko, ithum longnaobingnala ya. Chihaokada hi chiwui opportunity la khuilākda leiya, kala reikasangla teomeikhava katheiva theilākda lei. Da chihaokada ithum hi phanit phanao sāda khalei hila, ithumwui vangva khamashung apong eina shichinlaga, ithumna identify sālaga, ithumna clarity leilaga, katamnaobingna katamnaobingwui apong mathālāk eina athumna ithumwui sāran vāranpa hi ot ngarutpa chi shukshuk sā. Ithumli effect kasāva atam ot akha kasā kachili, nali chingri eina mirin life lesson li ina ot akha kaphā kasāra kachili, ili 100% khikhala distraction maleilākla, i sākhuishapra, i sākhuilākra kaji hiva guarantee maleimana. Kha, in spite of all the distractions, nali atazan mihaida khalei chili nana focus kayā sāshapra khala, kala nawui determination chi, chinala factor decisive sāya. Chieina, ithumwui ngashan mayonda khalei chiva ithumna mahorpaimana, ithum uphold sāra, kha not up to the extent that hina ithumna uphold sāda khalei ngashan hi ithumna yorzāhaoki kaji. Kala ithumwui phanit phanao mayonda khalei hina ithumwui vang sāzana haokada ithum miyur hi yumki kaji. Kala ithumwui katam kashi hi sāzaki kaji, chipa chi, phiphampa chiva marāta khavai. First World War shokhai, Second World War shokhailaga Hiroshima eina Nagasaki li bomb, atom bomb, little boy da US na rāt vāthāsanghailaga, ashi first ot kasā hi, ashi hi katei katei pamkhavai, ngayinkhavai maphāmana jida. First school semkālaga chili katam kashiwui ot sin hi singkāya ji. Chieina essential essential sāmeikap kaji khare kachang basic needs hi food, shelter, clothing. Arava ithum katam kashi hi nitty-gritty akha sāhaokada, hi mazangakha ithum hi mazatvā kapai. Kala kathei kathem akhana kahāng thāda, nation akhali sāshimitmi kaji kha athumwui katam kashi chi, chili target sāi kajina. Chihaokada hi important sālāk kahai, ithumwui phanit phanao hila important sāi, kha important sākhamei arava ithum AI age li, ithum plastic age li okthuihaokada, hiva hi identify sālaga, kashap eina tangda ithumwui katam kashiwui hili hinder masākhavai, kala hand to hand, atam apam, chālāk eina ithum hi differentiate sākhuilaga muivākhavai kajiva hi ithum phap tākhangarum chi darkar sāi chi hāngngai. She. Ningshinaire, judges khani, mathālāk eina yangsangkhami mang machila, ithumli khamathā tui eina, kala society wui vang burden leimilaga ngachei ngasakkhangai, kachungkha share sākhami vang ningshinaire. Prize hi mishok haosa, athang ishi judge akhapa hi serious sānaida suspense naola teokhala makhamida lei yang. Direct pāshok haida nathum chi thrill teo masā leiranu ya. Ready masārangakha shai leira wa. Okay, nashi hi kajida. Anina khayang hi mark avamang difference khaleila mo, 62, 61, 60 jide. Meaning, mathālāk eina sāser kahaina nathum chi yang. Mathālāk eina sāser kahaina, laga katonga hi, nathum athang khangkada platform hili rālaga, nathumna perform rāsākahai hi, you already are a winner. Laga aja participate sāmikahai katongalila ishina prize kateonao akhala haimi fuko, mong fulo, chila nathumli ashama yaomisera koyo. Chieina prize hi mishokvai sāhaoke. Ishi judge Leishingam, Kuira Leishingam nana shokkha hand over sāmihaolo. First prize hi opposition serial number 4. Ana khuikahaina, ana kha shokkhuimeina. Second na mover wui serial number 3. Third na mover number 4. Cho, ningshi serhaira, participant saikorali nathum thalai matuihaira, next lila rāzangmira sālu, mathangmei sāluipai sāsa, school saikoralila ningshihaira, participate rāsākhami vang, prize donate sāmikahai ngasotnaobing, ojābing, nathumlila kachungkha ningshihaira, nathum manga eina hithāda ithum organize sākashapna, kala matailāk eina ithum phanit organize sāmida khalei nathum saikorali ningshiya, apong kachungkhali ithumwui phanit phanao hi nathumna mathingasakla, matailāk eina ngashanwui ranu, Vareshirin ranu, ithumwui katamnao longbing ranu, nathumna sāmida khalei vang ningshiya, kha ithum ara quality leimeida, mathāmeida sākhavai sāsa kajipa chili stress sālaga ithum manga vākhavai sāsa, hāngkahai thāda, ithumwui phanit phanao hina, ithumwui generation masāshimān ranu, khanuithotbingli distract masāranu, kha phanit phanao mathākhamei sāsiyo ara, ithum education wui phanit sāhaosiyo, wortamrinwui phanit sāhaosa, or ithum otpam samphangkhavaiwui phanit sāhaosiyo, ithum haksang reisangkapai, ningchuk haksang reisangkapai, ithum heiun mathāmeida ungkapaiwui phanit phanao sāhaosiyo, ithum tharmathengpaiwui phanit phanao sāhaosiyo. Apong chungkha lei, ithum mikumo akha sāda haksang reisangkapaiwui phanit phanao hi hakmeida mathāmeida sāvākhavai sāsa kaji hi hāngkhangai, nathum saikorali ningshihaira, next competition li samphangserluishitsa.